Molweni boogxa bam esiXhoseni nakuncwadi lwabantwana. Ndibulise nasebazalini, ndibulise nakubantwana ukuba ngaba bakhona abakhoyo apha bathe bakwazi ukungena. Ndifuna ukunibulela kakhulu ngale njikalanga ngokuthi nikwazi ukuncama izinto zenu ezibalulekileyo kuni nize apha namhlanje nizokusimamela ngelixa sithetha ngale khathalogu yesiXhosa yabantwana. Phambi kokuba siqalise ke ukuthetha ngalo mba wale khathalogu, ndingathanda ukuxelela uluntu ukuba izithethi ezilapha ziza kuzama ukuthetha ngesiXhosa, ukuthetha, is it in speaker view what? Ukuthetha ngesiXhosa nangesiZulu, kuba ke enye yeepanelists zethu iyathetha ngesiZulu. Phambi kokuba siqalise ke ukuthetha, ndingathanda ukuba abantu bazazise ukuba bangoobani nokuba bavela phi. Phaya kulaa chat tool yethu ephaya, ndicela abantu babhale phayana into yokuba umntu ungubani, unguXolisa Guzula from e-University of Cape Town. Kuba ningazukwazi ukuthetha nonke, ndingathanda ukuba wonke umntu abhale phaya. Then sinayo ke nale Q&A phaya ezantsi, phaa kulantuka phaya ku-Zoom. Phaya kwi-Q&A singathanda abantu babhale phayana imibuzo abanayo xa sithe saqalisa emva kokuba siye saqalisa ukuthetha kule webinar. Ndiyathemba ke ukuba sivakele. Ndiza kucela futhi abantu into yokuba babeke iimayikhi zabo kumute ukuze zingenzi ingxolo. Ndicela ke nee-panelists zikhumbule loo nto. Xa siqalisa ke ukuthetha ngale catalogue, ndifuna ukuqala ndithi kuza kufuneka sizazise ukuba singoobani. Ndiyabona, I'm sure apha kwi-screen niyabona kuthiwe Doctor Xolisa Guzula. Iyandincumisa kakhulu loo nto. Andikabi nguye kodwa ke ugqirha Guzula. Ndisenezo aspirations, ndisenelo themba lokuba ndiza kuba nguye, kuba ndiza kufaka ithesis yam ngoMvulo. Ithesis leyo ke endisake kubugqirha obu. So ndicela ukuxolisa ngaloo ndawo. Mhlawumbi ibifakelwe nje ukundikhuthaza ukuba ndingalahli ithemba lokuba ndiza kungena apha. Abantu bakhona abanokuthi babe bathetha isiNgesi, kodwa ke siza kuthetha isiXhosa apha. Ndingathanda uSibulelo, ukuphakamisa uSibulelo Mukapela into yokuba aqale azise untsumpa wefaculty yoluntu yase-UWC, uNjingalwazi uMonwabisi Rhalarhala. Molweni torho, molweni nonke. Enkosi kakhulu Xolisa. Njengamntu ke okhokhelwayo, kunyanzelekile kuqala ndizilungiselele indawo ngokuthi ndiqinisekise into yoba umphathi wam simfaka ngendlela efanelekileyo kweli qonga, ukwenzela into yoba ndingaphelelwa sisonka sabantwana bam, ndikwazi ukuthenga iincwadi. Phakathi kwethu ke bethunana sinaye ke uNjingalwazi uMonwabisi Rhalarhala, lo ke onguye ke okhokheleyo kule faculty yethu yakwa-Arts and Humanities. Yenzekile ke loo mistake, yayisawubizwa ngoba ngu-Arts kuphela, kodwa ngoku sayitshintsha ke loo nto ukwenzela into yoba ikwazi ukuba isiqokelele sonke, isifake abaphantsi kweempiko zalo. So ifaculty yethu, iFaculty of Arts and Humanities. Umphathi wam ke bethulane ngumntu ofundileyo kakhulu, une-PhD zezimbini, enye wayifumana eYunivesithi yaseStellenbosch, eyesibini ke wayifumana phaya kwiYunivesithi yaseFree State. Ungumntu ke ozikhuthalelayo ke iilwimi zesiNtu nokusetyenziswa kwazo, nokuthi zibekwe kumgangatho olinganayo zonke. Le nto ke sathi xa sithetha ngayo i-multilingualism. So yezinye yenantsika yeenkalo okanye imimandla yezophando agxininisa kuzo. Kodwa ke eyona yona ingamandla nendicinga into yobana yethe yazisa umdla kakhulu nesidima esifanelekileyo kwiilwimi zesiNtu. Yile intsha apha eSouth Africa, in fact kwiAfrika iphela, kweli zwekazi lethu iAfrika liphela, ekuthiwa ke kukusetyenziswa kweelwimi kwezomthetho nakwiinkundla zamatyala, bathi ke ngesiNgesi xa beyibiza bathi i-forensic linguistics. So ungomnye ke wabantu abaququzelayo ke ukuphakanyelwa nokusetyenziswa okanye ukuqukwa kwenantsika kwaloo discipline leyo phantsi kweelwimi zesiNtu ke, esebenza kunye kwakhona nogxa wam bethunana uProfessor Russell Kaschula, njengoba sesibonile uba naye ungenile apha phakathi kwethu. Ulapha ke umphathi wam ukuze ke akwazi ke ukuzosifaka ekhayeni, asinike inkundla sikwazi ukusebenza, nanjengoko singeke sikwazi ukuqhubeka engakhange athini, asamkele, asinike inkundla. So kukangako ke Xoli, singatyanga ixesha ngomphathi wam uProfessor Monwabisi Rhalarhala. Enkosi ke sisi. Siyabulela Sibu kakhulu, ndingaphozisanga maseko, nam ke ndithi mandizazise ngale njikalanga. Igama lam nguXolisa Guzula, ndiyafundisa phaya eYunivesithi yaseKapa, ndifundisa ootishala, ndifundisa izifundo zeliteracy phaya kwiYunivesithi yaseKapa. Ndiyavuya ukuba nani ngokuhlwanje, I mean ngale mva kwemini. Ngoku ke ndizawuthanda ukugqithisela ukuba uPhumeza Ngobozana azazise. Molweni bethuna, igama lam ndinguPhumeza Ngobozana, ndisebenza njenge-independent publisher phantsi kwenkampani endizivulele bucala iZabenguni Media. Enkosi. Ngoku ndiza kuphakamisa uSibulelo Mokapela ukuba azazise. Mna bethunana ndinguSibulelo Mokapela ke Mosotho, Motlou wa Sekgwane Phofolo. Ekhaya ndisuka eSterkspruit, bambi ke bayazi ngalo ngokuba kuseHeshele. Ndithi mandiyiveze loo ndawo ngoba andingomXhosa ngokuzalwa, kodwa ke iimeko zokuphila neemeko ke ezentlalo nezopolitiko lwaseMzantsi Afrika, even ngaphambi kwexesha lokuba sifike kulo nazika kwexesha ledemokhrasi, abantu abaninzi balaa ndawo ndisuka kuyo yabanyanzela into yoba mababe ngabeXhosa ngoku bengabeSuthu, kangangokuba kwakungekho nezo zikolo zabeSuthu. So sikhule sinyanzelekile into yoba masifunde isiXhosa, sibe ngamaXhosa, isiSuthu zadibana naso ekhaya. Yiyo ke loo nto ufumanisa ngoku ndingumntu owaziwa njengomnye wabantu abasebenza ngesiXhosa. Ndilapha ke kweli ziko lezemfundo kuthiwa yi-University of Western Cape, ndiphaya kwelaa sebe kuthiwa yi-African Language Studies, apho sisebenza khona ngeelwimi zesiNtu, kwanto yonke le nto kwenza neelwimi zesiNtu. Lalisakwaziwa ke laa sebe ngoba lisebe lesiXhosa, i-Department of isiXhosa. Sayitshintsha ke loo nto ukuqinisekisa into yoba sivula inkundla ukwenzela into yoba zonke iilwimi zaseAfrika, not zaseMzantsi Afrika kuphela, zaseAfrika, bakwazi ukungena, bakwazi ukufunda, baphuhlise iilwimi zabo, baqinisekise into yoba iilwimi zabo ziyagcinwa kananjalo. Ndingene phaya ke ndingumhlohli weguqulo-lwimi nomhlohli wokufunda ngokuthiya, le nto sithi xa siyibiza ke onomastics, kwakunye noncwadi, uncwadi both ke olubhalwayo nolu lwemveli oluthethwayo ngabantwana. And then kungona ke ngoku sisebenzela ukuthini sifake nolu lombontuza uncwadi nazika children's literature. Okwangoku ke ndisasebenza kwelaa khohlo okanye ndisabhexesha ke kwelaa sebe njengomphathi, that is the head of department yelaa sebe. Kukangako ke ngamxoli, siyabulela into yoba nibe khona nibe kunye nathi. Siyabulela Sibu. Ngoku ndiza kuphakamisa uSis Eleanor Sisulu ukuba azazise. Sis Eleanor? Okay. Molweni nonke. I will introduce myself in English because my confidence levels in isiXhosa, I have not reached that confidence level. I am the executive director of the Puku Children's Literature Foundation, and I am a writer. I would say ngiphume Zimbabwe and ndiyakhothiza kwaSisulu. Enkosi sis Eleanor. Ngoku ndiza kuphakamisa uBabalwa uba azazise. Babalwa Yashe. Mandizibulisele kuni nonke ngale njingalanga emva kwemini. Igama lam ndinguBabalwa Yashe Molate, ndiphuma phaa kwiziko lezemfundo ephezulu i-UCT, University of Cape Town. Ndingumfundi khona, ndikwinkqubo ye-PhD kwi-stream se-language and literacy. So izifundo zam zigxile kakhulu ukuqonda ilwimi elisetyenziswayo eluntwini kunye ne-literacy. Ndiyavuya uba lapha. Enkosi Babalwa. Ndiza kuphakamisa uMadoda Ndlakuse ukuba azazise. Molweni bantu bakuthi ababekekileyo, lo uthethayo nguMadoda ngwakwaNdlakuse, ndizalelwe kulaa lokishi kuliwa kuyo amanqindi kuthiwa kuseMdantsane, and kulaa mzi ke kuthiwa kwaNalibali. Ndingunobalisa ophuma izandla kunjalo nje, kwangaxeshanye ke ndiyimbongi yosiba. Ndiyabulela Madoda. Ngoku ndiza kuphakamisa uPhilangani Sibiya ukuba azazise. Sanibonani. Igama lami nguPhilangani wakaSibiya. Ngisebenza e-university noma ngithi esikhungweni semfundo ephakeme yaseNingizimu Afrika. Lapho khona ngisebenza njengothishela ofundisa noma oqeqesha abatapi bolwazi noma ngathi ama-information specialist phecelezi. Ngiyathokoza kakhulu ukuhlangana nokuthola ithuba lokuba nami ngizothula uvo lwami mayelana nohlelo lwezincwadi okumele siluhlele njengophuku. Lo kade kukhulunywa ngaye kuthi uzokhuluma isiZulu yimi ngoba isiXhosa ngiyafisa ukusazi kodwa ke ngizobe ngifunda nje ngendlela. Ngiyabonga kakhulu. Sibulela kakhulu Philangani, siyakuthakazelela kakhulu ukuva isiZulu. Ngoku ndiza kubiza uCebo Solombela ukuba azazise. Mandixolise kuqala ingathi ikhamera yam iyandiphoxa cala. Mandithathe eli thuba nam ndibulise kuye wonke umntu olapha phakathi kwethu. Igama uCebo waSolombela, uRhadebe uBhungane uMafuza Fulele njengelifu lemvula, umbhocwa. Ndingumbhali woncwadi lwabantwana nalwabantu abadala, ndingumguquleli wolwimi, kwaye ndiyaqinisekisa ukuba abanye ababhali abafuna uxhamla ekubhaleni nasekuphabhlishweni ndiyancedisa. Ndiyabulela kakhulu. Thank you very much. Ngoku ke sizawuqalisa umcimbi wethu esingawo namhlanje. Ndithi ke mandinikhumbuze ukuba apha sizokuthetha malunga nokuyilwa kwekhathalogu yoncwadi lwabantwana. Siyayazi ke singabantu into yoba iincwadi zabantwana zinqongophele okanye zikhona but abantu abazazi uba ziyafumaneka nokuba zifumaneka phi, ziphantsi kweziphi izihloko. Sicinga uba le khathalogu ke izawusinceda ukuba siqokelele lonke olu lwazi lukhoyo malunga noncwadi lwabantwana olukhoyo ngesiXhosa. Kodwa phambi kokuba siqale ke siwuqale lo mcimbi, ndingathanda ukuphakamisa uNjingalwazi uMonwabisi Rhalarhala ukuba asivulele lo mcimbi sizawukuqala ngoku. Molweni nonke ngobunintsi benu. Umphathi-nkqubo uDr. Guzula nabo bamngqongileyo, eso sithaba sendikuphile, ndiyacinga uba noko akho mntu uzawukwazi ukusithatha xa ndisinikezele kuwe. Mandiqale ndixolise, ilizwi lam libundihlupha, ndiphuma kwintlanganiso ibiqale kusasa. Kukhona iphelayo imizuzwana njengephi. Ngoku ke ndibudinwa, abantu ingabahluphi loo nto, ngoba lo msebenzi bendiwazisiwe kwangethuba. Ngulowo ndisebenza naye uGqirha Lwazi Mkhaphela. Ndifuna ukunamkela nonke, ndibulele ngokuba nisidine nibe lapha, nibe yinxalenye yalo msebenzi mhle kangaka. Ndiyafuna kananjalo ukubulela abo bangabaququzeleli balo msebenzi. Ndilinikiwe ke uluhlu labantu ekufuneka noko ndibaphakamise. Ndizama nokuthi ke kwabo ndingakhange ndifikelele kubo bethuna noko bangalili. Ndizawuthi jize nje nam ndiphethwe ngulo mntu ebesithi ndimphethe, undiphethe okwam, uyandixelela uba mandenze ntoni. Eyona nto indivuyisayo ke phambi koba ndingene kulwamkelo yinto yokuba nasekubeni sijongene neengxaki ezinintsi singabantu baseMzantsi Afrika, siphethwe yiCOVID ngendlela engathethekiyo, kodwa imiba yophuhliso yona ayimanga. Ndiyacinga uba ke noko le ndibano yenu iququzelelwe kakuhle kangaka yenye yemiba equlathe uphuhliso. Ndizama ukuthi ke wumntu kule ndibaniselwano ephakathi kwamaqela ngamaqela endizawakhankanya njengoba ndithetha nje ukubheka phambili. Ithi ke le nto xa ndiyifunda ikhathalogu yeencwadi zesiXhosa zooMuntuza, iphinde ithi ezabantwana, kuphinde kuvele isiNgesi esithi making children's books accessible to all. Ndifuna ukwenza ulwamkelo olukhethekileyo kumama uSisulu ekuthiwa ke nguye ongameleyo phaya kuPhuku Children's Literature Foundation. Kananjalo ndifuna ukwenza umyalezo okhethekileyo kwi-National Arts Council ngoba nayo imelwe apha xa ndijongile, kwi-university ndiyabona uba zibhaliwe nazo apha, kuthethwa nge-UNISA, ndiyacinga uba nayo imelwe apha. University of Cape Town, University yaseKapa, hayi ayixoxi yona. Abantu baye bandijongile bangandithela nqa uba ndingangayikhankanyi njengoba ndithetha nje. Isigqeba esijongene nalo msebenzi bazibiza ngokuba isiXhosa editorial team, ndiyacinga uba nabo ndifuna ukubeka umnwe kubo ndisithi wuntshu ngeli phulo. Abo ke endicinga uba bavela kwisebe leelwimi zaseAfrika apha ekhaya, Department of African Language Studies, bekhokhelwa nguGqirha Lwazi Mkhaphela, nabo bethuna siyabamkela. Iyunivesithi yalapha ekhaya ngokubanzi, amaqela ngamaqela, nabantu endingakhange ndibe ndiyabakhankanya, hayi bamkelekile bonke. Ndifuna ukuqinisekisa ke ndithi ababhali siyabaphakamisa kweli thuba, nabantu abasebenza ngophando olunxulumene nalo msebenzi siwuphetheyo namhlanje. Ndithi mabakhulule ibhatyi, kusekhaya nalapha. Ndiyayitsho kwakhona into yokuba bekungekho mhlawumbi besinothi liqela ebelinosebenzisana nalo ngaphandle kwale University yaseNtshona Koloni, ingakumbi ifaculty le yethu, ingakumbi isebe leelwimi zaseAfrika. Ndiyayicinga uba beningenawujonga kwenye indawo, niphelele apha. Nantsi indawo emanisebenze nayo xa nisebenza imiba elolu hlobo, imiba yokwakha isizwe. Kwakhona ndiyaqwalasela njengoba bendifunda kwisicatshulwa esimalunga nale project, ndiyafumanisa ukuba igama elinika umdla phaya lesiNgesi ngu-access, ukufumaneka okanye indlela yokuzifumana ezi ncwadi. Ndiyarhalela ke nokwenza amagqabantshintshi ngokuba ithetha ukuthini le nto yokufumaneka kwezi ncwadi xa umntu eyihlalutya nzulu. Iintsingiselo ke endiza nazo apha zimbini. Yile niyaziyo yokufumaneka kwezi ncwadi, making them accessible to all. Kodwa ndiyacinga uba ikhona enye intsingiselo enzulu kakhulu enento kwenza nolwimi namalungelo olwimi. Ikakhulu sijongene nengxaki kweli lizwe yokuba ezinye iilwimi zinganikwa amalungelo agqibeleleyo njengoko kunjalo kumgaqo-siseko. Iphulo ke lolu hlobo xa ndicinga liza kukhuthaza likhwezele loo ngxaki, sibone uba noko sinokuphumela ngandledlana ithile kuyo. Kwakhona ndiyafuna ukuthi iphulo elolu hlobo linika ilungelo kulwimi okanye kumalwimi esinothi mhlambi awajongwa njengamalwimi ongeelwimi ezibalulekileyo. Xa umntu eyijonga ke kakhulu xa siphaya emakhaya, abantwana bethu bathe gqolo ukuthetha isiNgesi, sihleli nabo. Mhlawumbi ngokujonga kweli phulo nokulibona uba liphunyezwa kanjani, sawuphumela kulo mba, ngoba omnye umntu uyawubuza uba ewe, nithi mabafunde iincwadi, ziphi ezi ncwadi? Azikho ndawo. Zikhona okanye akukwazeki ukuzifumana lula. Indima yesithathu endirhalela uba ndiyirhintyele yindaba yokuveliswa kokufundwa ngeelwimi zesiNtu, le nto kuthiwa yi-incremental introduction of African languages phaya ezikolweni. Nalapho kwizikolo endithe ndanxulumana nazo, imibuzo iyavela uba siyazama ukuyenza le nto kodwa azikho iincwadi esinokuthi sizisebenzise okanye zikhona kodwa zinike imidla njalo njalo. Ndiyacinga uba kwakhona ke eli phulo lawuzama uba libe negalelo kwimiba elolu hlobo. Ngamafutshane ke ndithi kuyiminqweno yam kuba noko nizawubheka phambili ngeli phulo kananjalo njengoba niyila. Xa ndijongile abantu abalapha noko ayizozifede, ayingobantu abazawuthetha into okanye bakhombe indlela baphinde bajike. Sishiyeke sibuzana sisithi layaphi elaa phulo lalithe kwakuthiwe liyayilwa. Hayi, noko ngamatshantliziyo la xa ndijongile, ingakumbi xa kukho uXoli nabanye ke abamngqongileyo. Ndizama ukuthi ndithi huntshu kuni nonke, siyanamkela, sisithi ke ngeminqweno emihle, nayiphi na into eyenzekayo apha isikelelekile kwaye izawubheka phambili. Enkosi kakhulu. Lowo ke ebethetha nguntsumpa wefaculty yezoluntu eYunivesithi yaseNtshona Kapa. Siyabulela kakhulu ngokusamkela apha Njingalwazi uRhalarhala. Sicinga uba noko sakuqala kakuhle lo mcimbi wanamhlanje. Njengoko ke bethuna sisazi into yokuba apha esiXhoseni sinoonjingalwazi namatshantliziyo azamayo kangangoko ukuphuhlisa isiXhosa. Sithe ke salahlekelwa ngunjingalwazi uJadezweni. Ndingalibalanga naye ukuba ukhona naye unjingalwazi uSatyo osilahlekeleyo. Kodwa kule indibano ke ngoku singathanda ukukhumbula imisebenzi kancinci nje kaProfesa unjingalwazi uJadezweni ngoba ebenxulumene kakhulu nePhuku Foundation. Ukukhumbula yena ke nemisebenzi yakhe nokubonisa ukuba asimlibalanga, siza kuqala lo mcimbi ngombongo oza kwenziwa nguMadoda Ndlakuse kumkhumbula. OkaJadezweni ayinenezweni zange idutywa ngokuzalwa kwakhe, ngumhlobo wazo zonke iziqhamo zasemyezweni. OkaJadezweni ebengekho angakonyula esizibeni akuyeke nje uqengqeleke emtyibilizini. Wonke umntwana ebengowakhe sele ngowasemzini. Ngutata apha ebelulutho kubantwana bonke abangabakhe, ngumhlohle bezingca izidla eqinisekile ngesiXhosa sakhe. Soza kuxhesha bekuxhaya, soza buyisa isixhiba selumxhamlile, ebetha kukubona akuxhumele ngokuxhawula. Ingxaki komxoboze beyixaxangela, xa bebeyixabangela ixineke, ixholeke, ixoleke, kutsho kuthi xibilili. Ebexhentsa kambe zombelela ingoma yolwimi lakhe alithandayo, lwimi olo walincanca kunina wakhe amxabiseleyo. OkaJadezweni ligqala lo gqirha lwazi ebebuthile ubuqhophololo nobugqubusha, ligqala logqirha lwazi ebelilo xebe ebengelilo tirhumsha, ebengowona mzekelo kuthi lutsha, ligqala logqirha lwazi ebengakhokhelisi phambili iqosha elingenantunja, ligqala logqirha lwazi ebelihlala kwiibhodi zoqulunqonkqubo nemigaqo eqaphela ukuqulungana kwesiXhosa nezixhobo zokusifundisa. Ngumbhalo ebenganeli nje kukubhala kufumana isonka sombhako, kodwa ebeyibhuqa ifumana incasa nebhotolo eqatywe nazizandla zaphesheya. Khangela sonke silapha ngoku ngaye sizigobha amacala ukuba ebephila nangoku ngele nkqubo ngesingenaxhala. Intlonipho ebeyifumana kookhetshe nawoluncwadi amahobe, ingakumbi sakuthi gqi neyeyakhe incwadi umdiliya wesihobe. Oh, ligqala uJadezweni, ligqala koogqirha lwazi, ligqala logqirha lwazi bezijula ijacu ukulwa nokupula bukalijaca ngolwazi ekuhlaleni. Ububele bakhe oko bebusencochoyini, uncumo lwakhe nokusondela ebantwaneni, nokusondela ebantwini, nokusondela ebantwaneni, nokusondela ebantwini. Ndingathetha ngaye ndithini? Hayi sukane madoda, ibiligqalanqa legqala logqirha ugqirha lwazi ebesakuthi gqi ukuthi thu ithemba lakatyu uvuyo nomonde. Hayi umona, besisoloko sichuma sigcoba simthakazelela okomthubi oqala kuwasengwa imibele yakhe ibisehlisa eyona ngqaka. Inkathalo yakhe inganganta inantanga inambaliso. Saze inene isizwe salahlekelwa ligqala logqirha lwazi. Ndithetha ngokaJadezweni, utata bengasoza kushiya utyibilike emtyibilizini ngoncumo nokuqonda ulungele ukukuhlangula. Inkcubabuchopho yakwabani ehleli nje iyakhuthaza. Ugqirha lwazi gqalanqa, gqirha lwazi gqalanqa uJadezweni ayezweni. Ndatsho ndaphelelwa ngamazwi ke ngoku emva kwalo mbongo. Ugqirha Jadezweni kaloku siyamazi indlela ebezinikele ngayo esiXhoseni. Ukuzama nje ukubonakalisa indlela asebenzisene ngayo nePhuku. Ndimazela phaya kwiPhuku Story Festival. Mna ndikunye naye kunye nonjingalazi uKhashula nabanye, besiye sincedise ukuqulunqa la festival yabantwana ekuthiwa yiPhuku Story Festival. Sisebenzisene ke apho and ukubonisa nendlela yokuba ebebathathela phezulu abantwana, ebebabeka phambili abantwana, bebaxabisile abantwana. Simazelana ngencwadi yakhe yabantwana ethi uTshepo Mde. Ndikwamazelana ngelaa xesha kwakufuneka sisindleke incwadi ethi Ikhubalo likaMadiba, esasithathe incwadi eyayibhalwe ngesiNgesi kodwa inamabali aseAfrika, amabali awathi athathwa ebantwini bethu abhalwa phantsi ngolwimi lwesiNgesi, sazama ukuwabuyisela esiXhoseni. Ngelaa xesha sasisindleka laa ncwadi wayekwakhona. Ngoko uyaziwa njengombhali wencwadi. Uyaziwa njengomhlohli eyunivesithi, uyaziwa nangendlela ebesifundisa ngayo ukuguqulela iincwadi. Mna ke ndingathi ndifunde kakhulu kuye, mandibulele. Ukubheka phambili ke ngoku, ndifuna nje ukuthi qabaqaba ngosingaye wanamhlanje wale catalogue. Iphuku ke siyakukhumbula ukuba apha eminyakeni kusoloko kukho ke ilantuka, kusoloko kukho kubhiyozelwa usuku loncwadi, mandithi usuku lwencwadi, World Book Day ehlabathini. Xa kubhiyozelwa olu suku, abantu baye balubhiyozele ngeendlela ezahlukeneyo. Ngoko iphuku ithathe isigqibo sokuba enye yeendlela zikaphuku zokubhiyozela olu suku lwencwadi lwehlabathi, uphuku uza kuphuhlisa aze ayile le khathalogu yabantwana. Siyambulela ke uphuku ngokwenza loo nto, kuba ke igalelo eli lokufaka incwadi kwikhathalogu, njengoko ebesetshilo unjingalwazi uRhalakhala, luza kusinceda kakhulu sibonise ngobutyebi obusele bukhona boncwadi lwabantwana, sibonise uluntu kananjalo. Le khathalogu ke izawube ibhalwe ngesiXhosa, kodwa iPhuku Foundation izimisele ukuphuhlisa ezinye iikhathalogu ngezinye iilwimi emveni kwalena. Nangona ke sithathe isigqibo sokuba kule khathalogu kuza kufuneka zichazwe izihloko ezikhoyo, ukuba ngaba incwadi inesihloko sesiXhosa yaze yavela ngesiXhosa, kodwa siyayazi into yokuba ikhona nangezinye iilwimi, sakuzichaza ke ezo zihloko zikhoyo ngezinye iilwimi zale ncwadi, nangona iza kubonisa phambili isiXhosa. Kaloku sililizwe apha elilwimi ninzi, ngoko akukwazeki uvele ubonise incwadi ekhoyo ngeelwimi ezininzi, uyibonise ngolwimi olunye kuphela. Indaba yale khathalogu ke bethuna, ukwenza lo msebenzi wekhathalogu kuqokelela ezi ncwadi isikhumbuza ngomsebenzi wengqokelela owenziwayo kwiindawo ezithi ziye zigcine ulwazi, ezifanayo namathala eencwadi. Sakukhumbula ke ukuba kubekho intlekele eyenzekileyo phaya eYunivesithi yaseKapa ngeCawe, apho kuthe kwatsha khona ithala leencwadi elisebenza kakhulu, elineencwadi ezininzi ezingemicimbi yaseAfrika, kwi-African Studies Library. Yintlungu ke lena kuthi, kuba kaloku sithe salahlekelwa ngamaphephandaba okuqala aziwayo esiXhoseni, Imvo Zabantsundu, Isigidimi, namanye amaphepha kunye nolunye ulwazi obelugcinwe phaya. Loo nto iyilahleko kakhulu kuthi, kuba kaloku la maphephandaba siyazi into yoba ebeluncwadi kwawona, kuba ababhali bokuqala ababebhala uncwadi nje babelubhala kumaphephandaba. Sakukhumbula ke into yokuba oomakhulu uNontsizi Mgqwetho babebhala phaya emaphepheni ukuze sifumane uncwadi. Ngoko asilahlekelwanga nje ziindaba, asilahlekelwanga nje yimbali yethu, silahlekelwe ngamabali amaninzi ebephayana equlethwe ngala maphephandaba. Silahlekelwe yimibongo, silahlekelwe yinto yonke. Ngoko ndiyathemba ke ukuba xa sisungula lo msebenzi wokwenza le khathalogu yabantwana yesiXhosa, sakuzama ngandlela zonke ukuvelela ukuba sikwazi ukuvelela iindlela zokugcina ulwazi olunjena, ukuze ingasiphindi intlekele eyesenzekeleyo phaya e-UCT. Yimiba ke leyo esiza kuxoxa naphantsi kwayo namhlanje, ukuba ingaba le khathalogu izawuvela ngaziphi iindlela. Ndingabanga mde ke ndimoshe ixesha. Ngoku ndiza kuphakamisa uPhilangani Sibiya asichazele kabanzi ngephulo likaPhuku lokwenza le khathalogu. Nendlela le khathalogu enokuthi isincedise ngayo ukwazisa uncwadi eluntwini khona ukuze bakwazi abantu ukuzazi incwadi apho zikhoyo nokuba bazazi uba zingafumaneka phi ukuze bazithenge bazisebenzise emakhaya. Ndiphakamisa wena ke Philangani. Ngiphinde ngibingelele, ngiyabonga kakhulu sisi ngethuba futhi. Cha, kukhona ebengikukhohliwe lapho ukukucacisa ukuthi cha nami angakafiki laphayana kulezi yayifundo ey'nkulu. Khona ngibhizi ngazo kodwa cha akakabi i-title engifanele le kadokotela. Ngibonga. Njengoba-ke usisi sechazile ukuthi ngizochaza kabanzi lapha ngokubaluleka kwe-catalog from the librarian's perspective or noma ngithi indima engadlalwa i-librarian ekwenzeni le catalog le ekaphu ukwenza isiqiniseko sokuthi zonke izincwadi ezibhalwe ngelimi zethu ziyavela nokugqugquzela nje ukufunda in general ey'nganeni ey'khona. Ngizozama ukuthi ngisebenzise isiZulu nesiNgisi njengoba nazi ukuthi lezi zinto lezi isikhathi esiningi kakhulukazi ulwazi lubhalwe ngolimi lwesilungu noma silibheka silithola ngalolimi lwesilungu. So kuyoba khona ukukhuluma isilungu lapha nalapha kodwa ngizozama ukusebenzisa isiZulu. Ngiyabonga. Sengingaqala. Cha, isihloko sami engizosebenzisa lapha kule presentation ngenzela ukuthi kube khona ukuhleleka kancane ukuthi ngithi sibheka ukubaluleka kwani kohla lwemibhalo ekugqugquzeleni ukufunda kwabantwana ngey'limi zabo. Ngizochaza kabanzi noma ngithi ngizothi ukuthinta lapha kancane ngemishini kaPhuku mhlawumbe okuyiyona eyenza ukuthi size sifike lapho khona sithi kumele kube khona i-catalog. uPhuku-ke ugqugquzela ukufunda kwabantwana ngezilimi zabo. Manje ufuna ukuthi uqinisekise ukuthi izincwadi noma ngithi imibhalo ngolimi lwabantwana iyatholakala. Indlela-ke yokutholakala kolwazi ukuthi kube khona lolu hla lezincwadi lolu oluchazayo ngazo zonke iy'ncwadi ey'khona ngalolo limi lolo okusuke kwenziwa uhlu kulo. Ikakhulukazi njengamanje nje uhlu lwenziwa ngolimi lwesiXhosa. Emveni kocwaningo olwalwenziwe i-Progress in International Reading Literacy Study ngo-2017 kuye kwavela ukuthi iy'ngane ey'funda ibanga lesine azikwazi ukufunda ngokuqonda ngey'limi zazo okanye noma ngolimi lwesiNgisi. Ikakhulukazi kuye kwathiwa kuwo wonke amazwe awu-50 kade ekhona kulolu cwaningo kwatholakala ukuthi amazwe i-South Africa iza kamuva ngasekufundeni kwezingane. Olimini nje lwesiPedi lulodwa 93%. Kutholakala ukuthi iy'ngane azikwazi ukufunda ngolimi lwazo. Kanjalo nesiTswana 90%, isiVenda 89%, kanti isiXhosa 82%. isiZulu nakhona lawa ukuveza ukuthi cha iy'ngane zethu azikwazi ngempela ukufunda ngezilimi zazo, okuyinto ke ephathana kabi kakhulukazi uma abantu bakwazi ukufunda ngezinye iy'limi kodwa bangakwazi ukufunda ngolimi lwabo lokuzala. Ngakho kuphukuke ube usucabanga ukuthi uma singathola uhla lwezincwadi senze ukuthi zikwazi ukutholakala, bayibiza ngePhukupedia le database le okufanele esibhizi ngayo esiyenzayo, njengoba bengike ngasho ukuthi izokwenziwa ngesiXhosa okwamanje, kodwa kuzoba khona into ebizwa nge-cross reference, okusho ukuthi uma ukuthi sikhuluma ngokuthi incwadi ikhona ngesiXhosa sesingasho ukuthi it is also available in Zulu or maybe in isiNdebele. Uma ke lezi incwadi lezi sezi-available, lokho kuyokwenza ukuthi ena iy'ngane zikwazi ukuyithola, mhlawumbe ukuthi zikuma bookstores okanye zisema-libraries or ey'koleni, kodwa khona bazokwazi ukuyithola ngoba bese bazi ukuthi incwadi ethile ikhona ngalolu limi, futhi incwadi ethile ikhona ibhalwe ngubani kanjani njani, yonke leyo mniningwane izobe ikhona. Kodwa-ke ukwenza ukucacisa hlampe ngokutholakala kwalezi ncwadi from the library perspective, sibe sesisebenzisa imithetho emihlanu eyatholwa ubaba uRanganathan, okwakuyindoda yaseNdiya eyaqhamuka nolwazi noma ngathi ifilosofi yokuthi ena i-library inga-operate kanjani khona abantu bazokwazi ukuthola iy'ncwadi. Umthetho wokuqala umthetho othi iy'ncwadi kumele zisetshenziswe. Owesibili ukuthi incwadi ayibe nomfundi wayo. Owesithathu uthi izincwadi njalo wonke umuntu ongumfundi akabe nencwadi yakhe. Owesine, asike sisave isikhathi somuntu ofundayo ngokuthi incwadi akwazi usheshe ayithole. Then uma ilokhu umtapo noma ngithi inamba yezincwadi zikhula kwi-collection, kumele kube khona indlela yokuyihlela ethile. Yonke ke lemithetho lena igqugquzela ukuthi akube khona indlela iy'ncwadi ey'tholakala ngayo, ngoba uma ingekho indlela ey'tholakala ngayo angiboni ukuthi zingakwazi ukusebenziseka, futhi angiboni ukuthi abantu bangazi ukuthi bona bafanele befunde ziphi iy'ncwadi. Kanjengokuthi ngoba khona iy'ncwadi zabantu abadala, khona izey'ngane, uzothola ingane isifunda incwadi yomuntu omdala, bese kuba ukuthi-ke akusekho i-relevance, ayisekho lapho. Ngiqhubeke. Bengingaphinde futhi ngithinte lapha ekubalulekeni kokuthi kube khona i-catalogue. Izosisiza kuphi, noma ngithi uhla lwezincwadi liyosisiza kuphi nathina njengama-librarians? Uhla lwey'ncwadi-ke liyosiza ukuthi angingathi njengama-librarians, ake ngithi nje uhla lwey'ncwadi liyosisiza kuphi kwi-general public. Kungaba wothishela, kungaba abatapisi, kungaba abazali, kungaba izingane. Cha, iy'ncwadi okokuqala nje ziyosiza ekutheni sikwazi ukuthola iy'ncwadi ey'khona physically nalezi ey'online, khona sizokwazi ukuthi zikhona futhi itholakala kanjani uma sithola lolu hla lolu. Ngoba phela uhla luyachaza ukuthi incwadi ethile ikhona, uma ikhona ikuliphi ulimi, futhi itholakala iyi-hard copy noma iyi-soft copy, okusho ukuthi ngabe iyibhuku noma uyibuka usebenzisa ubuchwepheshe bamanje. Okunye futhi izositshela ukuthi ngabe lezi incwadi ezikhona zikuphi, ngabe zitholakala ema-libraries, ngabe ungakwazi ukuyithola nje kuma-bookstores, ngabe ungakwazi ukuyithola esikoleni okuyi-location. Okunye futhi izokwazi ukusazisa kabanzi nge-availability ke manje yazo lezo ncwadi, ngoba phela kuyenzeka ukuthi mhlampe uthole ukuthi incwadi basayipromota nje kabi bikho, kodwa uma uthi uyabheka vele sikhona into eshoyo ukuthi izoba khona, so uzobe usu-prepared ukuthi ngesikhathi sifika uyafuna ukuyifunda leyo ncwadi leyo. Okunye iyakwazi-ke manje i-catalogue leyo ukusitshela ukuthi incwadi uzoyisearcha ngaziphi indlela, njengoba bengike ngachaza ekuqaleni ukuthi incwadi ungayithola ngokubheka umbhali wayo, ubheke isihloko sayo, kanye noma makuthi kwesinye isikhathi ziyifike ziningi incwadi, lokho abakubiza nge-series, wazi ukuthi i-series ethile ikhona, ethile ayikho, kanjalo kanjalo. Okunye ukuba khona kwe-catalogue kuyosiza ukuthi incwadi uma uyithola, uma uyifuna uyithole ngokushesha, njengoba uzobe usuwazi ukuthi incwadi available kuyiphi i-language, I mean njalo i-available kuphi futhi ngaluphi ulimi. Okunye-ke kuyosiza ukuthi kuba ne-catalogue, lokho kusiza ukuthi sikwazi ukuthola iy'ncwadi nge-order yazo, ukuthi mhlampe uma ukuthi kunama-volume, kunama-editions, sazi ukuthi u-edition bani uphumile, u-edition bani akaphumi, kanjalo kanjalo. Okunye ngakuthinta, ngatusa ubuhle be-catalogue-ke manje, uma ngabe ukuthi abazali bane-catalogue noma othisha bane-catalogue. Now, okokuqala nje ngingabheka ukuthi uma umuntu anolwazi olunzulu ngokuthi iziphi iy'ncwadi e-available, kuba lula ukuthi ayithole khona iy'ngane zakhe zizoqala, noma ngathi kungaba uvele uthishela umzali nomtapisi umzali kanye bonke labo bantu bangabazali. So kuzoba lula ukuthola ukuthi iy'ncwadi zitholakala kanjani kuphi, khona bazokwazi ukunika iy'ngane zi-increase i-level yazo yokufunda, so that ama-statistics lawo esiwatholayo asho ukuthi iy'ngane ayikwazi ukufunda, azokwazi uku-improve. Okunye futhi okubalulekile, uma siney'ncwadi zokufunda, Kuba lula ukuthi ingane ikwazi ukukhetha phakathi kwezincwadi ukuthi, oh, le ngiyayithanda, ngoba phela i-catalog mayifika ifika inane information, mhlambe nesithombe, ingane ikwazi ukubona ukuthi hayi, le ncwadi ikhuluma ngokuthi lena, hayi, ngingathanda ukufunda lena as compared to le, ngoba information isuke ikhona esho ukuthi angakwazi ukwenza ama-choices. Okunye, i-awareness nje of available literature in different languages ibalulekile, ngoba phela i-catalog njengoba siyenza ngesiXhosa kusho ukuthi izoba ngesiXhosa kuphela. I-project isaqhubeka, kusazokhulunywa nangesiVenda, Sipedi, kanjalo kanjalo. Manje ukwazi ukuthi khona i-literature ekhona ngale language enje, ngale language lena, kuba lula uma ngabe kukhona i-catalog. Ububi ke bokungabi nayo i-catalog, okokuqala ukuthi asikwazi ukuthola iy'ncwadi ekhona noma ngabe ngakuphi, ngawuphi, ngaluphi ulimi. Okwesibili esingakubheka lapho-ke, akubi lula ukusebenzisa iy'ncwadi njengoba phela usuke ingekho into eshoyo ukuthi zikhona noma azikho. Manje kugcine kutholakala ukuthi iy'ngane sey'sebenzisa iy'ncwadi okungafanele ngabe ziyayisebenzisa, ngokuthi ayikho into noma ngathi uhla lwezincwadi lapho khona okumele ngabe zifunda khona okwangempela. Okunye, njengoba ngike ngachaza phambilini ukuthi uma kune-catalog kuba lula ukukhetha iy'ncwadi, ngoba phela yonke into, i-catalog isuke iqhamuka nokuthi nayo yonke information engakusiza ukuthi ukhethe. Okokugcina-ke, uma ingekho i-catalog singaba nazo iy'ncwadi zibe ningi, kodwa kuvele kube ngathi azikho, ngoba suke singazi noma zikhona noma azikho. Cha, bengithi nje angibonge ithuba futhi, emese ngisho ukuthi uphuku-ke ubusuhlangana ne-University of South Africa ne-National Library, ukuthi nabanye ama-partners, ukuthi kwakhiwe le catalog. So ngiyathemba ukuthi izosiza kakhulu kubazali, kothishela, nakulabo abangabakomelisi bezincwadi. Mhlambe singabala o-BiblioNef, sibale o the Bookery, the Center for the Books, nabanye nabanye awuyibona abasiza ukuthi lezi ncwadi zifike emphakathini yethu, ikakhulukazi ey'nganeni. Siyabonga. Mandibulele kuwe, Philangani, usivisile noko kwicala lase-library, kwicala lamathala encwadi, kuba ibaluleke kangakanani i-catalog. Ixesha lemibuzo liza kufika emveni kokuba nithethile nobathathu, wena noSibulelo kunye noPhumeza. Ngoku ndiza kubiza ndiphakamise uPhumeza Ngubozana ukuba asichazele ukuba iincwadi ezifakwayo kwi-catalog zikhethwa kanjani ukuze zingene kwi-catalog. Kuba kaloku siyazi into yokuba amaxesha amaninzi iincwadi ziba khona kodwa zingafakwa zonke kwi-catalog. Ngoko nto leyo eye isenze into yoba singabazi abanye ababhali ababhalayo, okanye sisoloko sisithi azikho iincwadi zesiXhosa, kuba kaloku asisoloko sizibona kwezi catalogu ezincwadi. Ngoko uPhumeza ke ngoku uza kusityebisela into yoba kwenzeka njani ukuba iincwadi zikwazi uba khona kwi-catalog okanye zingabikho kwi-catalog, nokuba singazikhetha kanjani ezi ncwadi. Sileli qela ke lisebenza ngeli phulo lokwenza le catalog, yeyiphi imiqathango masiyilandele ekukhetheni iincwadi eziza kuthi zifakwe kule catalog? Phumeza, kukuwe ke. Enkosi Xoli. Ndizoqala ndithethe ngemingeni eye ejongene ababhali kunye nabapapasha abajongana nayo ukuze bafake incwadi kwi-catalog. Into eyenzekayo, iikhathalogu ezininzi zikhona phaa out there, but abantu baye bangayazi into yobana iincwadi zabo bazifaka kanjani kwi-catalog. So ikhathalogu eyona edume kakhulu iye ibe yilaa khathalogu yakwa-Department of Basic Education. Wonke ke umntu unalaa mnqweno into yobana incwadi yakhe ingathi ingaba kulaa khathalogu, ngoba kaloku into eyenzekayo phayana, uba incwadi yakho ikhethiwe kwathiwa incwadi yesiXhosa ezawufundwa umzekelo kwa-grade 1, ayisekho laa nto yangokuya uba ngosasisesikolweni wofumanisa into yobana siku-grade 1 sonke, kodwa isikolo ngasinye sisebenzisa eyaso incwadi. Into eyenzekayo, umama Angie uye wathi one book policy, then xa kufika loo one book ke ngoku ithetha ukuthi uba kuthiwe kuzawufundwa incwadi yakho, Noba umntana oseGauteng, noba useMpuma Koloni, noba useNtshona Koloni, ufunda ngale ncwadi yakho. Loo nto ke ngoku yenza kube nzima ukukhetha incwadi. Abantu benza nantoni na, xa ndisithi nantoni na ke, I mean nantoni na, uba umntu laa ncwadi inye ifundwayo phaa ibe incwadi yakhe, kuba kaloku if incwadi yakho ifundwa kuzo zonke, kuwo onke la maphondo, it means wena you set for life, awunawuphinda uphangele uba uyathanda. Into eyenzekayo ke, i-department ithi ifuna ezo ncwadi ke inike abapapashi ixesha elincinci lokulungiselela ii-submissions. Xa lifika elo xesha kuendaphe bayathanda ukuchaza into yobana bafuna uhlobo olunjani lencwadi. Uba bathe bafuna i-graded readers umzekelo, ufumanisa uba ezo graded readers azikho ezikhoyo, okanye uba zikhona ezikhoyo zezi ezibhalwe ngolwimi lwesiNgesi okanye ngolwimi lweAfrikaans. So into esiyenza abapapashi baye bayenze ke, bathathe abaguquleli abambalwa, kuthiwe ha-a mabakhawulezise ezi ncwadi ngoku baziguqulele to iilwimi zethu ke zesintu, sikhawuleze ke sithumele ke phayana edepartmentini. Kungenjalo uqonda into yobana, oh okay, ukhona umama ubani kudala wabhala noko, uba ndiyamnika ibrief uba okay ndicela undikhawulezisele undenzele incwadi enje, then izawuba khona. So abantu ke ngoku baphele bephelelwa ngamandla, betyhafa, kuba bebona into yobana ikhathalogu igcwele iincwadi zababhali abahleli besaziwa kakade, and uba ayigcwelanga ezababhali abaziwayo, igcwele iincwadi eziguqulelwe kulwimi lwesiNgesi nakulwimi lweAfrikaans. Ufumanisa into yobana le ncwadi lena yincwadi yesiXhosa, kodwa ngaphandle kubhalwe igama elikhulu lombhali ongengomntu ontetho yakhe sisiXhosa. Batyhafe ke abantu, baendaphe besenza laa nto kuthiwa yi-self-publishing. I-self-publishing kulapho ke abantu bezazipublishela ngokwabo iincwadi zabo. Siyayazi ukuba imali ke ayiyonto ikhoyo ke, imali inqabile emntwini wonke. Abantu bakhatha ii-corners xa bezipublishela, umntu aqonde into yobana uba ndicele uPhumi uba makandifundele le ncwadi, hayi igqityiwe ke ngoku noba ayiedithwanga, irayithi, ayithengise igcwele iimpazamo injalo. Uyithengisa njani? Akakwazi noyimaketha, uyifaka phaa kubhaka, athi xa ifika emgidini phaa kwamakhelwane athengise usizi ebantwini into yobana ye ndingumbhali, ndicela nindixhase. Okanye mhlawumbi ke afake ebhuthini yakhe xa esezindaweni, afike avule ibhuthi athengise phayana. Imali ke kutya okuvuthiweyo. So into eza kwenzeka, umntu uzawuthi xa seyikhona laa mali, imali ingena, afune laa mali ebeyenze ngayo incwadi, agqibele ke ngoku engenayo imali yophinda ayoreprinta. Sihlale sisazi ke ngoku into yobana, oh okay, uSisixoli wayengumbhali or uSisixoli ubhalile, kodwa xa siqala sifuna iincwadi zakhe akho lapho sizifumana khona. So ibalulekile into yobana ibe khona ikhathalogu equka bonke ababhali, equka naba babhali bangaziwayo, uba bakwazi ukufaka iincwadi zabo phayana xa zenzeke kakuhle, zabhalwa kakuhle, zingabi nazimpazamo, zingagcwali iimpazamo, ufumanise into yobana ngoku i-spelling apha ye ha-a kunzima. Xa sisithi ke sizawufaka incwadi, kufuneka kufakwe kukhona ikhathalogu equka bonke ababhali, asithethi kuthi iincwadi zababhali abaziwayo mazingabikho nazo phayana. No, awuzukuthi umzekelo xa ubona into yobana abantu abalapha kweli qonga, uSisixoli mhlawumbi ngumbhali, uSisibu ngumbhali, and then uthi xa ubona incwadi kaSisibu phaya ube like, hayi bo, bafake ezabo iincwadi. Nabo ekugqibeleni bangababhali, mhlawumbi iincwadi zabo nabo bezingekho nakwezinye iikhathalogu. So asizukuthi ke ngoku ngenxa yoba bona belapha, bengabaququzeleli apha, ezabo iincwadi mazingafakwa phayana. Kukho nabantwana ababhalayo ke ngoku, babhala kakuhle futhi iincwadi zabo. So nezabantwana iincwadi, abantu bebefudula behlelelekile, abantwana ke ngoku bapublishwe nabo, noomama bapublishwe nabo. Ndiyacinga into yoba ndiyaphela apho, Sisixoli, kwangoku. Masibulele Phumeza, sizayibuza eminye imibuzo apha ekuhambeni kwexesha. Kuza kuthetha ngoku uSibulelo. UPhumeza ke ebethetha njengomntu opublisha iincwadi, ungumpapashi, usebenzile kakhulu kumaziko opapasho loncwadi. Siyabulela Phumeza. Ngoku ndizawuphakamisa ke uSibulelo, uDr Sibulelo Mkapela. Njengoko besezichazile ke earlier, uyahlohla phaa kwiyunivesithi yaseNtshona Kapa, kwaye ke uhlohla izifundo ezidibaniselene ne-translation, which is very nice uba ngoku wena Phumeza uchaza ngezinto ezinxulumene nezinto zokuguqulela koncwadi. Kodwa ke uSibulelo ukwangumzali, unabantwana abafundayo ezikolweni, abantwana abasakhulayo, abantwana abasadinga uncwadi. Ngoko ke uza kuthetha njengomzali ukuba le catalogue ingabanceda kanjani abazali. Kukuwe ke Sibulela. Enkosi Xoli. Njengoba besike ke uProf Njengalwazi uRhalarhala into yobana sibe khona isankxwe esenza iindlebe zibe buvaleka, nesithi thina ubuninzi bethu sisithathe ngoba sisityholo eso, into engekhoyo, amampunge, sokuba umzontsundu ngumzi wabantu abangakuthandi ukufunda iincwadi, ukufundela ukuzonwabisa, bengafundeli nje kuphela xa bethi kuzawubhalwa imviwo esikolweni. Kanti ke nomnumzana ke uSibiya naye uyichaphazele loo nto. Ikhona ke loo nto Xoli, mhlawumbi kudala yayikhona loo nto, abazali abaninzi abafundileyo kanti ke nabangayanga ngokuyephi esikolweni babengayiboni ukubaluleka kokufundwa kwencwadi nokufundela abantwana babo iincwadi. Kodwa ngoku abantu bayaphakamile, bayabafundela abantwana iincwadi, bayazifuna iincwadi zabantwana. And ikakhulu ke ngoku Xoli, ndizawuthanda ke mna ukuba njengomzali ndoyame kakhulu kweli cala lindichaphazelayo nam ndingumzali, apho ufumanisa into yobana zikhona nezityholo zokubana singabantu abangafuniyo ukuphuhlisa iilwimi zethu, abangafuni abantwana bethu bafunde iincwadi zesiXhosa okanye iilwimi zethu ngokunjalo. And abanye ke loo nto abayenzi ngakuzikhethela, iimeko abaphila kuzo, njengoba besike ndachaza nam eyam into yoba mna ndikhule ndinyanzelekile into yoba mandibe ngumXhosa. Not ukuba abazali bam babefuna ndibe ngumXhosa, kodwa imeko ebesiphila phantsi kwayo nendawo besikuyo ibingakwazi ukuthi ikwazi ukusilungiselela nathi sikwazi into yobana sifunde ngesiSuthu sasekhaya, sithethe ngesiSuthu sasekhaya. So nalapha emaxesheni abaninzi abanye babazali abakhoyo apha namhlanje abakunye nathi baphantsi kwezo meko apho ufumanisa into yoba abantwana babo kunyanzelekile into yoba ulwimi lokuqala bathi babe lesiNgesi, kodwa babe befuna abantwana babo basifunde isiXhosa. So laa nto ibenze abantwana bethu babe ngabantu sizathi ngolwimi mbini okanye babe bilingual. Ufumanise ngoku into yoba siyafuna ubafundela iincwadi, but abazali bayatsho into yoba iincwadi azifumaneki. Thina ke bazali esizawuthi mhlawumbi xa sithanda ukuzinika isikhundla sithi ke singoo-middle class babazali, siyakwazi ukungena nakwi-intanethi sikhangele iincwadi kwezi online bookstores, sizifumane iincwadi, siodele abantwana bethu bafunde. But ayinguye wonke umzali okwazi ukufikelela kuloo maqonga lawo. So ubukho bale catalogue yeencwadi zesiXhosa buzawukwazi ukuthi ube nokulungiselela okanye ngesiNgesi ke sithi uaccommodate nabazali abangekwaziyo ukufikelela kuloo maqonga, uyaqonda, ukuze ke ngoku nabo bakwazi ukufikelela ezincwadini. Ithi ke ngoku into, okay, nantsi ke icatalogue ikhona, yenziwe. Yintoni esiyizuzayo kule catalogue? Ukubone ziyintoni iingenelo zokuba necatalogue yesiXhosa ebazalini nasebantwaneni. Uyabona ke Xoli, njengabazali siyathanda mos uba ngabantu abanocwangco oluthile okanye izinto zethu sibe nokuzicwangcisa ngendlela ethile. Nakweli iphulo iyenzeka laa nto, and ufumanisa uba ingumsebenzi omnandi ebazalini, apho sizawuthatha ikhathalogu sihlale noomuntuza bethu apha sijonge le khathalogu, ngoba kaloku le khathalogu izawuza inemifanekiso yamaqweqwe encwadi. Andithi ize le ncwadi inezishwankathelo kananjalo into yoba le ncwadi ingantoni. Okwesibini ke ngoku isenze ke ngoku kube lula ukuba sikwazi ke ngoku ukwenza ukhetho nabantwana bethu, sikwazi nokubona into yoba ngokweminyaka yomntwana wam yeyiphi eyona ncwadi ifanelekileyo. Uyabona, sibhale phantsi. And uNjingalwazi ke beyithethile ke into yobana indlela ayiqhwabela izandla ngayo eliphulo, ngoba kwinto yonke esijongene nayo sisizwe soMzantsi Afrika njalo njalo, zininzi imingeni esithi sijongene nayo. Ngokunjalo ke nasemakhaya kuneento ezininzi esijongene nazo singabazali nabantwana. Siyasebenza, sifika late emakhaya. Abantwana basezikolweni bayafika ekhaya, kufuneka kwenziwe i-homework, kufuneka kuphekiwe, kuhlanjwe ikawusi, kuhlanjwe impahla, kulungiselelwe ingomso. So elo thutyana silifumanayo siyazi into yoba okay, ngoMgqibelo asizube sijongene newashini. Abantwana baba-excited, looking forward ukuya e-bookshop ngoba sesinalaa grocery list yethu yeencwadi. Andithi sihamba ke ngoku siya enantsikeni e-bookshop siyothonga ezaa ncwadi. Abantwana bathini? Banomdla, they looking forward to that. Kunoba kuthiwe sihamba siye-restaurant siyotya, but siyazi uba ke ngoku senza umsebenzi ozawuvula iingqondo zabantwana because siyazi ukuba ubutyebi nobulumko bufumaneka ezincwadini. Uyaqonda? Okwesingaphi Xoli, ndiyalibala ke, uyawundixolela. Enye into esinceda ngayo le exercise singabazali okanye eza kuba luncedo ngayo ebazalini, abantwana bethu abafani, nathi singabazali asifani. Sineendlela ngeendlela esithi senze ngayo izinto nendlela esibakhulisa ngayo abantwana bethu, and ikhona ke neemfundiso ezingezizo zasekhaya abantwana bethu abazifumanayo esikolweni, abazifumanayo kwiindawo abadlala kuzo. And asiyeki nje sivule sibhuqe singabazali. Siyakwazi uhlala phantsi nabantwana bethu, sithethe nabo, sibabonise. Kodwa emaxesheni amaninzi ufikele into yoba ingathi awude ufikelele ncam emntaneni ukubone ayive le nto uzama ukumlumkisa ngayo, ozama ukumbonisa yona okanye ukumtyhilela yona. So le catalogue izasinceda ngoba ngoku nam ndiyakwazi ndingumzali ndingayenzanga le nto nocwenga wam ukubona okanye ucwengile wam okanye ungcwego wam, ndizenzela mna ndodwa ndingumzali, ndiqonda uba eyi kukho le mingeni ijamelene nayo apha ekhaya ngokuphathelele kungcwengo, ucwengile okanye ucwenga. So ndijonge apha kule catalogue ndifumanise into yoba okay, nantsi incwadi ithetha ngale nto, ndifunde esaa sishwankathelo ndiqonde okay, izandinceda le ncwadi, ndihambe ndiyoyithenga le ncwadi okanye ndiyoyiboleka elibrary ukuba ikhona kumathala eencwadi, la esithi ke zii-public libraries xa sizibiza kawonkewonke, ndiyoyithatha ndize nayo ekhaya and ndiyifunde nomntanam so that umntanam abone into yobana ayindim umzali wakhe ofuna into yoba makenze izinto ngendlela ethile. Ezi zinto endizithethayo ayizinto endizakhela zona entloko, zizinto ezikhoyo. Kangangokuba nantsi ubungqina balo, nabo ubungqina baloo nto kule ncwadi endiyifundayo. So ithi ke ngoku laa nto Xoli, ngamanye amagama iincwadi ziyakwazi ukudlala laa ndima esithi ngesiNgesi yeye-mediator. Uyaqonda? Kube khona lo mntu uzongena ukubone athini, akwazi ukusombulula le ntsinda-badala mhlawumbi sijongene nayo esingade thina singabazali sikwazi ukuthini ukuyenza ncakasana okanye side sikwazi ukufikelela kuyo. So iincwadi ziyasinceda, kodwa xa ungenayo ikhathalogu akululanga ukufikelela kuloo. So ikhathalogu izakwazi ke ngokuthini ikwazi nokuncedisa kwizinto ezinjalo. So kwakhona Xoli le ncwadi enantsi ke le catalogue, endaweni yoba sithi elo thutyana lincinane silifumanayo singabazali nabantwana bethu, iza kunceda singabe sijongene ne-TV, izinto ezingasuzakha ncam. Uyayibona laa nto? Siyakwazi ukuthi nje uba sisenza laa exercise ke eyokuthi sikhethe incwadi, mhlawumbi nomntana ungakhethi wena mzali, kube khona ingxoxo ethile, hayi mna mama ndifuna le incwadi. Uyabona? Sibuze ngoku into yoba ngasiphi isizathu kutheni ufuna le ncwadi, ukubona ekhaya xoxa yintoni olindele ukuyifumana kule ncwadi ukuyizuza, yeke le thethwa yi-summary. Uyabona? And ke ngoku iyenza ke ngoku into yoba senze laa nto sawuthi ke ngoku wenza informed choices. Uyabona? Siyasisazi, sizokwazi ke ngoku naxa sesifundile ke le nto sikhuthaze into yoba masiyenze nasezikolweni ekhuthazwayo, nesikhuthazo bootitshala bayenze ebantwaneni into yoba xa sekufundiwe mababuze ke ngoku into yoba ebantwaneni, okay, uyifundile ke le ncwadi, ingaba ikwazile ukufikelela ukubone kwezi zinto ubuzilindele, okanye sentsho like sathi ii-expectations zakho, did it meet your expectations le ncwadi? Uba ngaba ayenzanga loo nto, yintoni eyenza unesika ugqibe kwelokubana ayikwazanga ufikelela kuloo nto? So ngaloo nto ke ngoku senza ntoni? Sifaka esinye isakhono ebantwaneni esesithi ke ngoku kuthini, i-book review. Umntana uyanika i-review yencwadi ethile. So zonke ezi zinto uzawufumanisa uba thina sabona nje into yoba just a catalog, uyayibona, ezawusinceda into yoba sihambe siyothenga iincwadi, ezakwenza into yoba sikwazi ukwenza i-planning singabazali nabantwana bethu, but inekuzezinye izakhono and yakha laa nto nobuhlobo okanye ubudlelwane obuliqilima phakathi komntwana nomzali. Uyabona, nabantwana ke ngoku xa bebonile uba umama naye uyayenza le nto, ufumanisa into yoba oh sistrategy esithile sakhe. Xa ebona uba ingathi kukho into ethile, umama uzawuthi masiyothatha ikhathalogu, masikhethe incwadi sihambe siyothenga incwadi naye. Nabo bangaphela bekwazi ukuyenza laa nto. Xa bebona uba ingathi khona mhlawumbi i-tension ekhoyo, abantwana beze nayo, ubone apply the same strategy kuwe osenzayo kubo. Then ke ngoku ngelokugqibela, Xoli, lingaphelanga ixesha lam. And then ke ngoku njengoba besendichazile ndathi mna ndingumzali o-bilingual nabantwana bam nabo aba-bilingual, ndingayivuyela laa nto njengoba beseketshilo usisiphumeza into yobana kukhona iincwadi ofumanisa into yoba ziguqulelwe. Nawe wathetha ke kamandi ngencwadi katata uJadezweni le ethi uTshepo Mde. Into emandi ke ngayo, not that ezinye ezona kumandi ngazo, yinto yobana laa ncwadi yabhalwa ngesiXhosa. Uyaqonda? Tata uJadezweni wayibhala kaba uziqonde mos xa kebizwa, excuse me, ngabantu abamaziyo bathi ngumhlobo wabantwana. So wayibhala ke laa ncwadi ebhalela abantwana utata uJadezweni ethi uTshepo Mde. Uyabona, echazayo ngalo mntana. Siyabazi abantwana bethu, nathi sisuka apho sasinjalo. Ufumanisa into yoba umama uyahlupha ngasede ndibe mdala ndizokohlukana nezi zinto. So naye uTshepo wayenaloo mingeni awayenayo. Ewufinisha into yoba ukuze ingathi iingxaki zakhe zisombululeke, iingxaki zakhe zobuntwana, kungakuhle into yobana angaba abe mdala, ubona uba makaziplantele umthi, atyale umthi. Ngoku uyakhula laa mthi naye uyakhula. Wafumanisa ke ngoku uTshepo into yobana yeyi akukho mnandi apha, laa nto abazathi ngamaNgesi is not always greener on the other side. So naye uTshepo wafumanisa into yoba akumandanga ngapha, ufuna ubuyela umva, uyayibona. So into yoba asaluzigamela izinto, saloku abanye bazawuthi ukuzigamela izinto, ukubone yeke izinto zenzeke ngexesha layo. Laa ncwadi ke Xoli yaguqulelwa kwiilwimi ezininzi. Iguqulelo laa ncwadi ngesiNgesi, iguqulelo laa ncwadi ithi nantsi Tall Enough, yaguqulelwa kwisiZulu uTshepo Mude, yaguqulelwa nangesiPhuthukezi. IsiPhuthukezi sithi xa sibiza kamnandi laa ncwadi Grande Assim, yaguqulelwa laa ncwadi Afrikaans Groot Genoeg. Uyayibona? So siyayazi laa ncwadi. So nam ke ngoku fumanisa into yoba okay, ndiyifunde le ncwadi ngesiXhosa, ndiyarhalela ukuva into yoba Grande Assim ngandlela ithile introduces you to another culture, ukubone amaPhuthukezi, into ezinjalo, and it's made available. So ngase mna ndinganombona into yoba kwezi ncwadi ziguqulelweyo, ukubone nazo ezaa titles zazo zivelwe, njengoba kusenzeka, njengoba sendichazile ngale katata uJadezweni. And then so that abantwana babe nayo laa nantsika laa option, okanye bakwazi uzikhethela into yoba ndiyafuna ufunda nangencwadi ethile. And sithethile apha kakhulu ngabantu abalwimininzi okanye ubulwimininzi bethu singuMzantsi Afrika. It's not a choice esinayo, asizikhethelanga, yimeko ekuyiyo. And into ethetha ukuthi kufuneke nezinye iilwimi sibe nawo umdla wokwazi ngazo, sibe ukwazi nangeenkcubeko zazo kananjalo. Senze laa nto kuthiwa ke ngoku xa beyikhumsha ngesiNgesi, laa nto okwazi ukuphilisana ndawonye, ukuhlalelana ndawonye, social cohesion. And inantsi ke nokuhombela ukubone obu butyebi bungaka sinabo sisisizwe ngeelwimi nangeenkcubeko. Uba undinqandi Xoli, ndingathetha ndingayeki, kodwa ke kukangako okwangoku ngokubaluleka ingakumbi ebazalini nasebantwaneni, kuyinto entle. And kukho laa nto ke Xoli sidla ngoyithetha apho ufumanisa into yobana njengoba nditshilo into yoba iimeko zethu, ubuninzi, majority yethu singabazali, ngoba kaloku singaba into kuthiwa ke singamagoduka. Andithi njengoba silapha nawe uligoduka, nam ndiligoduka, bazathi xa bekhumsha sizii-migrant workers. Isenza laa nto sibe siphile kwimeko esingazikhethelanga yona. So fumanisa uba ngoku abantwana bethu iilwimi zabo baneendidi ezimbini. Zeelwimi khona le sawuthi i-receptive ibe yi-productive language. So ke ngoku ukuziveza zombini ezinantsika ezi zihloko zezi ncwadi ukubona kuyakwazi ke kukhulise nale enantsi lolunye ulwimi olu luthi ludobeleyo isiSuthu nje ngakumbi kuba ndiyasithetha nje uyayibona into ezi. But ke Xoli, mandikumise Sibu, ngoba ngoku uzawuphendula nale mibuzo bendiza kubuza yona, ndisale ndingenamibuzo. Siyabulela bethunani, Sibulelo, Philangani noPhumeza, ngokusichazela ngokubaluleka kwale khathalogu, ngokubaluleka kwale khathalogu kwiindawo ngeendawo enikuzo, ukusukela kubapapashi, ukusukela kubantu abasebenza kumathala eencwadi nakubazali emakhaya. Ngoku kufikelela ixesha lokuba sinibuze imibuzo. Indlela eniza kuyenza ngayo ke le nto yokubuza imibuzo, andizukubuza okokoko imibuzo ukwenzela uba kuvakale mna ndodwa. Into endizawuyenza uround 1 lo ndizawumenza ngoku, ndizawunibuza le mibuzo. Kuround 2 ndizawuthatha imibuzo elapha kwi-question and answer ukwenzela into yoba nikwazi ukuyiphendula, abantu baphenduleke, then ndiphinde mna ndibuye kuround 3. Ndicinga uba izawusinceda loo nto leyo ukuze kuthi singathethi sodwa, sive nemibuzo yabanye abantu. Ngoko ke umbuzo wokuqala, I think ndizayibiza yomithathu, ndizayibuza yomithathu le mibuzo ngexesha elinye, and then kodwa ndizamchazela umntu endibhekise kuye ngombuzo ngamnye. Kuphila ngani ke ebechazile phaya into yokuba kukho i-statistics ezivelayo ke from ii-reports zee-PIRLS ezithi abantwana bethu abakwazi ukufunda nangaluphi na ulwimi, abakwazi ukufunda ngesiNgesi okanye isiXhosa okanye naluphi na ulwimi lwesiNtu abafundiswa ngalo esikolweni. Umbuzo wam endinawo ke ngoku, njengoko besisoloko sisazi into yokuba iincwadi abantu abafikeleli kuzo, kulaa question ye-access, incwadi abantu abafikeleli kuzo, azifiki emakhaya iincwadi, azikho. Naye noPIRLS uyatsho uba iincwadi azikho emakhaya. Iincwadi azifiki ngokulula ezikolweni, ngaphandle kokuba ootishala baye bathi babhalele kooBiblionef ukuthi badoneyithe iincwadi. Kodwa kukho ootishala abaninzi apha eSouth Africa abangamaziyo uBiblionef nokuba uyaphisa ngeencwadi mahala ezikolweni, kwaye ephisa ngeencwadi ezintsha. Kwezaa zikolo zingamaziyo uBiblionef, iincwadi azifikeleli phaya. Ndiyazazi ke ezinye zazo beziphaya ezilalini ngelaa xesha bendisebenza eQunu naseMqanduli naseBhizana, ufumanisa uba akho kwancwadi esikolweni. Ndifuna ukubuza ke kuphila ngani into yoba kwenzeka njani ukuba siblame abantwana, sityhola abantwana sithi abakwazi ukufunda nokubhala ngento engekho sezandleni zabo. Andithi iincwadi kumele zibe khona ukuze bakwazi ukufunda? Xa zingekho kwenzeka njani ukuba sithi abantwana abakwazi ukufunda nokubhala? Loo nto siyenze sibenza bazive into yoba ngoku sithi hayi abantwana abamnyama akukho yabo. Ndingathanda nje undiphendulele lo mbuzo. Umbuzo kaPhumeza wona uthi ziincwadi ezinjani emasizifake kwikhathalogu xa sizawukwenza ikhathalogu enomahluko kule khathalogu ubusichazela ngayo karhulumente, ikhathalogu eye ifune iincwadi ezizii-readers okanye iincwadi zabantu abathile kuphela. Lena umbono wakho uthini xa siza kuzama ukwenza ikhathalogu? Ungathi kufuneke siqwalasele ntoni kwiincwadi esizifakayo kule khathalogu? Umbuzo kaSibu ubusowubethelele ke, ubusowuthethile kancinci, kodwa ndingafuna utyebise into yoba kubaluleke kangakanani into yokuba iincwadi nje, not hayi ikhathalogu kuphela, iincwadi uba mazibe khona ngeelwimi ezimbini okanye iilwimi ezintathu kwincwadi enye. Ibaluleke kanjani loo nto leyo? Phila ngani, ungasiqalela? Ngibonge ukucheck umbuzo ukuthi ngabe kwenziwa ingani izingane, siblame izingane ngokuthi azikwazi ukufunda ekubeni izincwadi zingekho available for them. Ewe, nditsho njalo. Okay. Ngicabanga ukuthi lokho sisi akukho fair eyinganeni, ngokuthi njengoba uchaza nje ukuthi azikho available iy'ncwadi. Mhlambe taking it back to my experience njengomuntu okhulele emakhaya, I think ukubona kwami i-library bese ngise-high school, ukuthi khona into ekuthiwa i-library okokuqala nje. Nokuthola-ke iy'ncwadi, kuhlale kuyincwadi lezi eku-prescribe ilokhu education ukuthi faneke ifundwe esikoleni. Ayikho incwadi mhlawumbe ongathi uyifundela nje ukwazi noma kanjani. Lokho singakugxeka kakhulu kwi-awareness, ukuthi abantu abazi kakhulukazi ngey'ncwadi, ngabantu aba-donate iy'ncwadi njengoba uwachaza. Njengoba sazi ukuthi khona abo-BBNF, khona abo-The Bookery, The Book Center, kanjalo kanjalo, okungaba zindawo lezo abangakwazi ukubhalela kuze khona bazothola iy'ncwadi. Okunye-ke, noma sezikhona-ke iy'ncwadi, asithi isikole lama-donators sakwazile ukuhambisa iy'ncwadi kubantu, uthola ukuthi akekho umuntu ongumsizi mhlampe ongakwazi ukuthi lezi ncwadi lezi zihleleke ngendlela iy'ngane zingakwazi ukuyithola ngayo. Uthola ukuthi nje zifike ngama-box, zigcinwa kulawo ma-box, or noma zifakwe kuma-shelves, azishelvwa ngendlela e-accessible to iy'ngane. So vele-ke lapho iy'ngane angeke ikwazi ukuthi zithole lezi ncwadi bese ziyayifunda. Ngiyabonga. Siyabulela, masive kuphumeza. Xa ndiphinda umbuzo wakho, Xola, ububuza into yobana iincwadi zizawukhethwa njani ukuze zingene kwikhathalogu? Ewe, bendifuna ukwazi into yoba zincwadi ezinjani emazingeniswe kwikhathalogu. Kufuneke sikhethe iincwadi ezinjani xa sikhetha iincwadi esifuna zibe kwikhathalogu. Enkosi, Xoli. Iincwadi esizazifaka esifuneka uzifaka kwikhathalogu ziincwadi, njengoba bendikhe ndatsho uba xa kukhethwa kakhulu kwi-department kuthanda ufakwa ii-graded readers, zibe zikhona mhlawumbi izi-story books abantwana abakwaziyo uzifundela nje, umntu afundele ukuzonwabisa xa efunda ekhaya. So siyazifuna ezaa zitori, lawo mabali, ufumanisa into yobana amanye kukhona nalawo eentsomi namabali angoku, and ziincwadi ezine-setting esezindaweni ezahlukileyo. Mhlawumbi enye incwadi ibhalwe ezilalini, ungathi xa ufaka incwadi esezilalini kuthiwe hayi, asifuni incwadi ngoba i-primitive. Enye incwadi mhlawumbi umntu ubhala incwadi ubhala eselokishini, siyazifuna nezo. Nomntu ubhala kwii-suburbs, siyazifuna nezo iincwadi. Asizuzithatha ke kuba kusithiwa hayi, umbhali ngumbhali omnyama, ubhale ngesiXhosa, ubhala ePPP. Siyayifuna nekhwalithi, incwadi ingagcwali, kucace into yobana ye ha-a i-spelling apha kulo mbhali ingathi umntu noko akhange azame into yobana incwadi khange i-edithwe, umzekelo. And also siyafuna nobona into yobana ii-illustrations zazo noko zibe ngumgangatho. Kodwa asithi uba incwadi ufumanisa uba kukho igama elinye elipelwe rongo sizayi-dismiss, funeka i-dismissiwe loo ncwadi. Funeka ibe khona into ethi xa ukwi-print run yakho elandelayo sicela ulungise le ndawo, and then ke ngoku incwadi yakho ifakwe kwikhathalogu. And also nje besitsho ubhutphila into yobana iincwadi abantu abadla ngozifumana zezaa ncwadi ezikulaa khathalogu karhulumente kuphela. Siyafuna i-alternative ke ngoku apho umntu engazuprescribelwa into yobana incwadi yakho mayibe na-12 pages kuphela, uba igqithile apha, and then mayibe nee-sentences ezimbini kuphela. No, siyawafuna lawo mabali uba abantu babalise, bangalimithwa abantu. Enkosi Phumi, ubuza uthetha ngento ebalulekileyo apha. Ndicinga uba uthetha ngomahluko phakathi kwe-reader kunye ne-story book okanye incwadi yamabali. Khawusichazele, zahluke kanjani ezi ncwadi zimbini? Ii-readers kakhulu zezaa ncwadi abantwana abafundiswa ngayo indlela yokufunda. Ufumanisa uba mhlawumbi kuthethwa, andikwazi ucacisa ncam, but fumanisa into yobana mhlawumbi umntana befundiswa and then kuzawuthiwa usindiswa, andazi sisu sitheni. Zibalulekile nazo endaweni yazo, but ke ngoku bakhona abantwana sebekwazi ufunda. Ufumanisa into yobana umntana ebefuna uzifundela independently, ebefuna ufunda nje ibali, lawo mabali sasiwabaliselwe ekhaya. Xa ngoomakhulu bethu, so ufumanisa uba mhlawumbi umntana befuna uzifundela okanye bezawufundelwa ngumzali abe ngathi uyambalisela. Then izi-story books ke ngoku ufumanisa into yobana zinqabile ke ngoku zona kulaa catalogue le enye ndithetha ngayo. Andifuni de bengathi ndigxibha le enye icatalogue, but ufumanisa uba zinqabile. Kodwa xa ufika ke ngoku kwabantu bazibhalela ngokwabo, ufumanisa into yobana banazo bona izi-story books ke ngoku, ezi zitori zinamabali zibalisayo. Ufumanisa into yobana uqala kupage 1 uyophela kupage 24, ibali linesiqalo, line-middle and then linesiphelo, and then sikhona isifundo nje esikhoyo, noba ke asithiwanga ebusweni bakho into yobana, oh okay, nantsi into esiyifundisayo. Zezo ncwadi ke ezo thina esiqonda into yobana singathanda ukuzifaka phayana. Then ezinye zibe nalaa mabali anobunyani, mhlawumbi ufumanisa uba kuthethwa mhlawumbi ngotata uMandela, and then ngobomi katata uMandela, and then kubaliswe ke ngaye as ekhula etheni. Ayontsomi mos leyo, ngamabali lana ayinyani. Ezinye ufumanisa into yobana libali yincwadi ethetha ngeenkwekwezi neentoni, ufumanisa uba yi-non-fiction mos leyo. Abantwana bangadibani nezi zinto sebefunda kwiiklasi eziphezulu, ngenxa yoba ingathi ngoku abantwana bethu abazukwazi uyazi le nto xa beyifundiswa ngolwimi labo, beyifundelwe besebancinci. Masibulele kakhulu kuPhumi. UPhumi uthi ke masingakhethini oomama, umama umeme usese. Apha sithetha ngoncwadi, iliterature yabantwana, hayi incwadi eziza kufundisa ukubetha kolwimi. Ewe, zibalulekile eziyana kwaye zinendawo yazo phaya esikolweni. Zibaluleke kakhulu ekwenzeni umntana akwazi ukufunda ngokutyibilikayo, akwazi nokufunda ngokuchanekileyo. Zibalulekile, zinayo indima yazo. Kodwa uPhumeza uthi apha ezi ncwadi mazingathathi indawo enkulu zide zenze abantwana abadikwe zizo, kuba kaloku azinamsoco. Ngoko ke ndizawubiza ngoku uSibulelo asichazele kabanzi ngoku kutheni kubalulekile uba iincwadi ezikhoyo okanye neekhathalogu ezikhoyo kufuneke ziphume ngeelwimi ezininzi. Kutheni ibalulekile loo nto? Enkosi Xoli, ngaphambi kokuba ndiphendule nje umbuzo wakho Xoli, kukho imibuzo emibini esuka omnye usuka kuSisimandi, uMandisa Kalako, omnye usuka kugxa wam uNompucuko Sigcawu ophaa kulaa faculty yezemfundo, ingakumbi kweli cala lokufundisa ngeelwimi. Bayabuza uba ezi ncwadi zifumaneka phi, zifumaneka online na. Into eyenzekayo kaloku ekhokhelele ekuthini kungenwe kweli phulo lokwenziwa kwezi catalogue zeencwadi zabantwana kungokuba njengoba besenditshilo into yoba kukho loo nto yokuba nithi masifundise abantwana bethu iincwadi okanye sifundele abantwana bethu okanye sikhuthaze abantwana bethu bafunde iincwadi ezibhalwe ngeelwimi zabo, kodwa ezo ncwadi azikho. Babe abashicileli bona besithi iincwadi zikhona, nababhali besithi iincwadi zikhona. Okuyinene oko, qha zonke ezi ncwadi zithe saa, akho bani uzazi into yoba ziphi. So eli phulo ke lelokwenza lo msebenzi wokuba maziqokelelwe zonke ezi ncwadi, sizawuya nakwii-publishers esiyofuna ezi ncwadi, basinike ezi ncwadi banazo ezibhaliweyo ngeelwimi zonke ezikhoyo ezalapha eSouth Africa. Thina ke siliqela elijongene nolwimi olu lwesiXhosa. So ngokwekhathalogu ke, njengoba zizabe zidwelisiwe ke ezi ncwadi ngokwale migaqo ke kuvunyelwene ngayo into yoba kuzawulandelwa yona, kuzawuba khona neenkcukacha malunga nokuba incwadi leyo yona ifumaneka phi na. Uzawufumanisa uba ezinye mhlawumbi zikhona nakumathala eencwadi kawonkewonke, ezinye zikhona kwiivenkile zeencwadi okwaziyo ukuhamba ngeenyawo uyofika kuyo ungene uthenge incwadi. Ezinye kanti iincwadi ufumanisa into yobana zona zifumaneka nje kuphela kwi-intanethi. So ezo nkcukacha ke zizawuthi zibe khona ukwenzela into yoba yiyo le nto sithi yenza undlela lula, yenzela abazali undlela lula wokufikelela kwezi ncwadi. So kuzawuxhomekeka ke into yoba wena loo ncwadi uyikhethileyo ifumaneka phi na, ukwenzela into yoba uvele uthini, ulande kanye kuloo ndawo leyo uyofumana loo ncwadi niyifunayo. Ukuza ke ngoku kumbuzo wakho Xoli, Njengoko besenditshilo ke into yobana ufumanisa into yoba abantwana bethu bonke futhi ayingobantwana abatheni okuthiwa basezilalini okanye basezidolophini okanye baphi, bonke abantwana bethu banobutyebi okanye banengqokelela abanayo yobutyebi bolwimi. Apho ufumanisa into yobana umntana, sasitsho ke ngoku, uzawuthi ke xa uyikhumsha ke mhlawumbi ukwenzela abanye intoni inantsi collection of inantsika i-linguistic repertoire, uyaqonda? And uzawufumanisa into yoba ke kule repertoire yabo banalena esawuthi i-receptive, ukubona le uzawufumanisa into yoba kwaba bam umzekelo, ndawundixolela into yoba mandimane senza umzekelo, kodwa ke bakhona baninzi abafana nabo abo ufumanisa into yoba isiXhosa bayasiva, isiSuthu bayasiva, and bakuphendule bona ngale ngolu lwimi abafisa into yoba ba-comfortable ngalo. Uyayibona laa nto leyo? So ke ngoku ukuba nezi ncwadi apho ufumanisa into yoba zizawube zibhaliwe ngeelwimi ezininzi okanye ezimbini, ezintathu, njalo njalo, kuyancedisa ke ngoku ekuphuhliseni olu ulwimi abantwana abaphelela nje ukuthini baluve, kodwa ufumanisa into yoba abazithembi ncam ngokuthi balithethe. Ngoba kaloku siyayazi kakade basinjani nathi ngoku singabantu abadala, abantu bayabahleka kwaba bam xa bethetha isiXhosa, but ufumanisa into yoba but uthetha le nto iyiyo, it's just that mhlawumbi i-pronunciation okanye uphimiselo ukubone alululo olu thina silwaziyo nolu thina silufunayo. Yenze laa nto into yoba ke ngoku umntana abe nokungazithembi and nokubhala. Uyayibona loo nto leyo? Okwesibini, njengoba bekekhe watsho phaya utata uJadeza xa bendifunda udliwanondlebe owayeke walenza emva kokukhutshwa kwale ncwadi yakhe uTshepo, ebebuza ke into yoba kukho nantsika ke le nkolelo yokuba abazali abamntsundu, amaXhosa ikakhulu, abafuni abantwana babo bafunde isiXhosa. And wathi utata uJadezo xa ke ethetha le nto, wathi kangangokubana xa wayephendula, wathi kangangokubana uyawufumanisa into yoba nakwezi zikolo basa abantwana babo kuzo, noba zizikolo babasa kuba izozana zikolo zikufutshane kunabo okanye nekuzezinye izizathu. Uba kungathiwa kwesaa sikolo naku ke nasi isiXhosa sikhona, yathi impendulo yakhe ufumanisa into yoba abazali bazathi hayi umntanam uzawusenza ntoni isiXhosa because isiXhosa uyasithetha ekhaya. Uyayibona? Uxolo, kumnandi ke kule mihla ngoba ngoku uthi nokuba belungekho ulwimi lwesiXhosa esikolweni, uyakwazi, umthetho uyakuvumela utsho into yoba ndifuna umntana wam enze isiXhosa. Njengoba ulwimi lokuqala belenze by default belolu lwesiNgesi, umntana anikwe ke ngoku inantsika i-option yoba ukhetha ukwenza isiAfrikaans as ulwimi lwakho lokuqala olongezelelekileyo, okanye that is the first additional language, okanye ufuna ukwenza isiXhosa. Abantwana nabo ngoba banalaa mdla into yoba ndifuna xa ndigodukile noomakhulu ndikwazi ukuthetha nabo isiXhosa. Uyayibona? So iikhathelo zilolu hlobo ezi apho uzofumanisa into yoba ke sizawuthi ke xa siyikhumsha sithi i-bilingual, nantsika ziincwadi ezi-bilingual ezibhalwe ngeelwimi ezimbini okanye ngeelwimi ezintathu, ziyakwazi ke ukuncedisana nezi zikolo nazo ezibonayo ukubaluleka kokufakwa kweelwimi zesiNtu ezikolweni zabo, nabantwana babe nako ukuzikhethela. And ufumanisa into yoba laa nto ke ngoku ayingabantwana abantu abantsundu kuphela, bakhona nabantwana abamhlophe ufumanisa uba banomdla wokufunda isiXhosa, banomdla wokufunda isiSuthu. So xa enalaa ncwadi imenzela lula naye ukuba akwazi ukufunda ngolaa lwimi. I think umbuzo wakho Sisixoli ubugxile kakhulu kuloo nto yeencwadi ezi-bilingual kakhulu nokubaluleka kwazo nokuba zivele. Andicingi into yobana yinto ebalulekileyo naleyo ibuza into yoba mhlawumbi yenye yezinto ekufuneka siziqwalasele xa sisenza le catalogue, into yobana njengoba sizawube sibhalile phayana nazi iincwadi zesiXhosa, nazi iincwadi eziguqulelweyo, nazi nezinye iilwimi nezihloko eziguqulelelwe kuzo, and then nazi iincwadi ezibhalwe ngeelwimi ezimbini okanye ngeelwimi ezintathu, ukwenzela into yoba nabazali okanye ootitshala okanye izikolo ke ezifuna ukufumana ezo ncwadi zihlobo olunjalo ukulungiselela abafundi babo nabantwana babo bakwazi ukuzifumana lula. Mandibulele kuwe Sibu, ndiyabulela kakhulu nakuwe Philangani nawe Phumeza ngeempendulo enithe nasityebisela ngazo. uSibu ke Mandingayithethi le nto ndiyicingayo, sayithetha ecaleni. USibu ungxame uye waphendula nalaa mibuzo iphaya kwi-question and answer, bendizawulandela ngayo ke ngoku le mibuzo ngoku ngeli ithuba. Kodwa ke mandifunde nje i-comment ekhoyo phayana ethi, there is an initiative that aims to help parents source books for their children called the Book Stokvel. The concept is to contribute funds to a central place, and those who manage this source books in bulk according to the number of copies requested by the members. This can help with some books that parents want but cannot find in books. So meaning le nto yale catalog inganceda kakhulu ukuncedisa eli phulo le-book stokvel bakwazi ukubona uba zifumaneka phi iincwadi. Ndicinga uba intsebenziswano iza kufuneka kakhulu apha. Ndiyabulela India Author SA nge-comment yakho phaya. Omnye unombuzo futhi othi, to the Puku representative, when is it envisaged that the webinars for other language catalogs will be held? Will it happen this year, or you will wait to complete the isiXhosa one before kickstarting for other languages? Ndicinga uba uSis Ellen uza kusiphendula phambi kokuba sivale, angawuphendula lona umbuzo. Mandu, Sis Eleanor, I would like to answer this question before you close later when we close the webinar. But another round of questions that I have for Philangani, uPhumeza, Nolantuka, noSibu, imibuzo endinayo ithi, uPhilangani uthi, ebethetha uthethe ngokubaleka kwamathala encwadi nokuba abe nazo ezi ncwadi. Njengamntu ke mna osebenza nabantwana, ndiye ndiwasebenzise kakhulu amathala encwadi, especially for holiday programs zabantwana. Yabona ngokuba yeholideyini, abantwana abaninzi abanabazali abaphangelayo baye bangabi nabazali abakwaziyo ukuhlala nabo babafundele iincwadi, ngoba kaloku bona abazali abavalanga emsebenzini ngelixa abantwana bona bevalile esikolweni. Umdla wam ke ibikukuzama ukudala ezi holiday, ezi program, ezi nkqubo zeholide zabantwana apho abantwana baye bafunde, bangahlali nje bengenzi into, bafundele ukuzonwabisa. Ndisebenzise ke amathala eencwadi, ndifumanise into yoba kula mathala eencwadi akhoyo azikabikho ngokwaneleyo iincwadi ezibhalwe ngababhali ababhala ngeelwimi zesiNtu. Kukho iincwadi yesi zikhona zibhalwe ngesiNgesi, zibe khona ke nezi zibhalwe ngesiNgesi zaguqulelwa esiXhoseni, zibhalwe ngesiNgesi ngabantu abathetha isiNgesi, ziguqulelwe esiXhoseni ngabantu abathetha iilwimi zesiNtu. Umbuzo wam ke ngokuthi kwenzeka njani ukuthi amathala encwadi angabi nazo ezi ncwadi phaya kuwo, nangona sizazi uba zikhona kooBiblionef ezi ncwadi, ngoba kaloku abantu abaninzi abamazi uBiblionef and kunzima kubo uba mabahambe bayofikelele ePinelands xa useKhayelitsha. Kutheni ezi ncwadi zikhoyo phaa kwaBiblionef zingabikho kumathala encwadi? Ngumbuzo kaPhilangani lowo. Umbuzo kaPhumeza uthi, uninzi lezi ncwadi ezikhoyo naphaya eBiblionef zibhalwe, mandithi zibhalwe ngabantu abamhlophe bebebhala ngesiNgesi, ewe, zaze ke iincwadi zabo zathandwa, nathi zikhona esizithandayo zaguqulelwa esiXhoseni. Kwenzeka njani ke ngoku kuba singabi nazo iincwadi ezibhalwe ngeelwimi zethu kwangqangi? Kutheni singenazo iincwadi ezibhalwe ngesiXhosa zibe khona ngobuninzi? Kutheni kukho iincwadi ezininzi eziguqulelweyo ngaphezu kweencwadi ezininzi ezibhalwe kwasekuqaleni ngeelwimi zesiNtu? Umbuzo kaSibu uthi, kukho le nto ke sithetha ngayo yeencwadi eziguqulelweyo. Bendingathanda usityebisele and nawe uhlohla izifundo ezingokuguqulela, Sibu. Ndingathanda usichazele kabanzi ngeengxaki ezibakhona xa iincwadi zithe zaguqulelwa. Uphinde futhi usichazele kwakhona ngamathuba esithi siwafumane xa sithi siguqulele iincwadi. Ngamathuba anjani la siye siwafumane xa sithe sasebenzisa iincwadi eziguqulelweyo okanye ekuguquleleni iincwadi? Mandime apho. Philangani, siqala ngawo. Yebo, Ngiyawuzwa umbuzo kodwa ngicela ukuconfirma phambi kokuba ngiwuphendule ukuthi kungani singabi nazo incwadi ezibhalwe ngolimi lwabantu balapha eMzansi kumathala encwadi emtapweni wolwazi. Okay. Ngiyacabanga ukuthi indaba izosuka phezulu kuwo indawo ekupublishekeni kwazo incwadi. Mhlambe ungathola ukuthi bakhona ababhalayo, kodwa manje uthola ukuthi azimeet i-criteria le abayisebenzisayo ama-publishers. Then manje mase kuthiwa sezenziwe-ke, seyibhaliwe incwadi, zangapublisheka noma kwapublisheka lezi ey'thile ey'ncane, kuzothi lo okuyena othenga iy'ncwadi e-library, noma ngithi laba abathenga izincwadi okuyibona sibabiza ngama-collection developers, kufike kube nzima-ke ukuthenga incwadi engekho engathini engaphumi kwi-accredited publisher, noma ngathi recognized publisher, okuzogcina kwenza ukuthi iy'ncwadi ezibhalwe ngey'limi zethu zibe ncane kwi-collection noma zingabibikho kwi-collection ye-library. So ngokubuka kwami ngicabanga ukuthi lokho kuwumbono wami, kumele kube ukuthi incwadi ezibhalwayo noma epublic kusizakale, kusizwe ababhali, ama-publishers, khona iy'ncwadi zizopublisheka kakhulu, then sizokwazi ukuthi uma kuthengwa iy'ncwadi zithengeke zibe ningi in our languages. Ngiyabonga. Enkosi Philangani. Phumeza. Enkosi Xoli. Umbuzo wakho uthi kutheni iincwadi ezininzi kuzezezi eziguqulelwe ukusuka kwezinye iilwimi zisogqitha ezi ezibhalwe ngqo ngeelwimi zethu zesiAfrika. Into eyenzekayo xa ufika kule mizi yopapasho uye ufumanise into yobana kukhona lo Phumeza mnye kuthiwa uyipublisher ye-African languages zonke. And then ke ngoku noba sekusithiwani, mhlawumbi ezesiNguni ndiyakwazi uzifunda with understanding, kube khona ezi endingakwaziyo tu ke ngoku ukuzifunda. So umntu xa ethumela imanuscript yakhe ke ngoku, mhlawumbi uthumela imanuscript yakhe yesiVenda, and akho kwanto endiyaziyo ke mna ke ngesiVenda. Ufumanisa uba ndithumela laa manuscript emntwini ndithi kuye ndicela ndicacisele uba esi story sipublishable na okanye hayi, ufumanisa uba laa mntu ufuneka ebhatelwe ke ngoku. So ukuseyiva ulantika ukonga imali ke ngoku kuvele kuthiwe hayi, ababhali mabathumele amabali wabo bewabhale ngesilungu, and then ke ngoku xa bebhalwe ngesilungu azawuguqulelwa ke ngoku back to ezaa lwimi umntu bebhale ngalo. Apho ke ngoku ababhali bethu baye balibale khona ukutsho into yobana mhlawumbi ibali lakho li-end-aphe lithathiwe ke olubhale ngesilungu linjalo, kuba mhlawumbi wena uyakwazi ubhala kakuhle nangesilungu. Apho iye baye bangathethi khona ke ngoku, ufumanisa into yobana xa selifuneka liguqulelwe kolunye ulwimi ngoku sekusetyenziswe omnye umntu, mhlawumbi laa mntu ebeliguqulela ulwimi, bebeyiguqulela incwadi yakho to olunye ulwimi, akayiguqulelanga kakuhle. Xa sekukhethwa ke ngoku incwadi, ufumanisa into yobana ke ngoku yona ayisayimeet ke ngoku laa criteria. Even though incwadi yakho ibibhalwe kakuhle ngesiNgesi, ngoku xa seyisiza esiXhoseni ha-a ayiseyiyo ke ngoku. Kubuyele kulaa nto ke ngoku into yobana, oh, okay, zikhona mos ezi ezibhalwe kakuhle ngababhali abasebehleli bekwazi ubhala, okanye ke zikhona ke ezi zesiNgesi ke, kutheni le nto singaguquleli zona ke, because zona sizawukwazi uzenza fast and then sibe sesinayo incwadi. So ufumanisa into yobana ke ngoku, oh, okay, uyayazi uba ukhona ubani uneencwadi eziyi-87 ezilapha, kutheni singavele sithathe zona and then siyazi uba sinayo le list ke ngoku yeencwadi ezesiXhosa. Uthi xa uthi uyajonga ufike list yeencwadi, xa ujonge uluhlu lweencwadi zesiNgesi, ziincwadi zalo mntu zizo zonke, ujonge lweAfrikaans, ziincwadi zalo mntu mnye zizo zonke, ujonge uluhlu lwesiXhosa ufike kuziincwadi zalo mntu omnye. Mhlawumbi nabantu ababini okanye abathathu ke ababhale ngesiXhosa ke, kuba nabo bengababhali abasebehleli bekwazi ubhala. Ndiyabulela Phumeza. Ndizawunikeza kuSibu. Sibu, ndicela ungabi mde kakhulu kuba kaloku kusafuneka ubabalwa engenile esishwankathelele. Yho, hayi Xoli. Okay, mandikhawuleze nje Xoli ne. Uyabona ke ngoku xa kuziwa kulo mba woguqulo lolwimi, le nto sithi translation ke, uninzi ucukubhede obukhoyo. Ndingathi kufana nje nokuvula itoti egcwele nje impethu. Uyayibona into ezinjalo, because uzawufumanisa into yoba ingxaki ayikho kulo uguqulayo, ingxaki ingulowa okhuphe umsebenzi. So abantu abaninzi abanalo olwalazi lokubana uguqulo lwimi aluqali luphelele kulo mntu uguqulayo. Uyayiqonda? It's a process. Kaba xa ibizwa kuthiwa yi-translation process. Uyayibona? And ke ngoku ufumanisa into yoba abadli ngokubanika abaguquli into yoba inazika le nto sathi yi-brief okanye ushwankwathelo soko kulindeleke into yoba mabakwenze, into yoba ndifuna uguqule le ncwadi, uyiguqulele abantu abathile and ndifuna uyiguqule ngolu hlobo. So ufumanisa into yoba ke ngoku apha ezincwadini kuzawuba khona izikhalazo ezininzi, abantu uba yho hayi le ncwadi ayiguqulelekanga kakuhle and zonke ezo zinto ezo bebengenawusebenzisa amagama esiXhosa naxa beyiguqula le ncwadi yesiNgesi beyizisa esiXhoseni. Singayazi into yobana inantsika umyalelo obunikwe lo mntu uguqulayo busithini. Ngoba njengoba bendikhe ndatsho Xoli, ndathi into yeencwadi eziguquliweyo okanye ukuguqulwa kwencwadi kuneengenelo ezininzi. Ewe, kunayo inantsika izinto ezimbi ngazo ezingamkelekiyo nesingazithandiyo, but kwelinye icala ziyingenelo ngoba ziyakwazi into yoba zisikrobise kwezinye iinkcubeko nendlela abanye abantu abenza ngayo. Njengoba sibona kule incwadi, andisafuni nokuyimenshina ingabi ngathi mhlawumbi okanye sipromowuthe incwadi yomntu othile, kodwa njengoba ubona and xa uyiva nale ebhalwe ngolunye ulwimi kusetyenziswa kwa elaa gama lalaa mntu amsebenzisile kulaa ncwadi yakhe. So ebenenjongo ethile, ufuna uyazi into yobana kule indawo okanye kule ngingqi senza ngolu hlobo. So ngoku xa uzayiguqula ke ngoku wena uyisusa yonke laa nto kulaa njongo umbhali ebefuna ukuyifezekisa. Uyaqonda ke? So nazo ingenelo and then nokungalandeli imiyalelo okanye nokungakhutshwa kwemiyalelo ngaba bantu ke ezi-publishers zizamnika umntu zithi okay nikubani ayiguqule ayiguqulele abe engasebenzisani nombhali. So ngokwenazika ke i-process xa kuguqulwa iincwadi ingakumbi zabantu, because it's my own intellectual property, andithi ndim owazi into ebibali lam malenziwe njani. So xa wena udicayida into yobana uthatha isigqibo sokubana mawuyiguqulele kwisiPhuthukezi, mandisebenzisane esiPhuthukezi, uzawube sebenzisana nalo mntu lo oguqule eyisa isiNgesi, makasebenzisane nam mbhali. So that ndiqinisekise into yoba incwadi yam kwesaa siNgesi ibekwa ngale ndlela ndifuna lo myalezo nale ndlela endifuna ukuyibhenca ngayo le nto ndifuna uyikhupha okanye ndifuna ukwabelana ngayo nayo, abantu bayifuna ngolu hlobo mna mbhali endifuna koneliseke mna mbhali ukubona ngokwendlela endifuna ukugqithisa ngayo umyalezo. So ingxaki ke Xoli when it comes to lo mba uwuvezayo, mna ndibeka kubashicileli, the publishers. Aba ke baphinde babe zii-commissioners of the translation okanye ke sizawuthi abaxesha bazithi yi-client yam thina bantu xa beguqula, but they are actually the ones that are commissioning inantsika i-translation. Give the translator the brief, and if it's literary work, umsebenzi ke wencwadi olusithetha ngalo, sebenzisana nombhali so that ungatshintshi i-voice yombhali ufake yakho okanye yomnye umntu engabisaniyo nayo. So xa ithe yenzeka kuguqulo ngolo hlobo kwalandelwa loo migaqo, awungeke ufumane abantu ukubone bemane befinga intshiya xa befunda. And nakwinantsika ke ngoku abantu baza kwenza ii-summaries okanye abantu bazokwenza ii-book reviews, nabo kufuneka benziwe babe aware. Give them i-brief into yoba njengoba urivyuwa le ncwadi ibibhalwe kuqala ngesiXhosa okanye ngesiSuthu yaguqulelwa esiNgesi. Eyona nto ngokohlobo eguqulwe, iguqulwe ngolu hlobo ngoba umbhali uinsiste kwinto ethile nethile nethile, so that ivele phaya uba apha umbhali ufumene eli ithuba elihle lokufundisa abantu ngenkcubeko yakhe yesiXhosa nangona le ncwadi ibhalwe ngesiNgesi, okanye ufuna ukrobisa abantu kwinkcubeko yakhe yesiNgesi okanye yamaNgesi nangona incwadi ibhalwe ngesiXhosa. So zizo ezo zinto ofumanisa into yoba zenza kubekho amakhwiniba. Kaloku Xoli uba uyakhumbula sidla ngokuthi, ndiyazama ukhawulezisa, sizama ukuthi Xoli sidla ngokuthi iincwadi ziyakuthatha zikuse So like you know about the world, uyazi ngelizwe, ngehlabathi liphela ungazange waya ngenxa yantoni? Yencwadi. So nezi ziguqulelweyo ziyakwazi usiza laa nto. Kanti ke xa bezawuthi abantu hayi, bokufanele into yoba xa uguqula le ncwadi ulungiselele ukubona uyenze into yobana ifite kwinkcubeko nendawo, like i-setting uyitshintshe izofita kule yaba bantu. Bazakwazi njani ke laa lizwe xa ngoku wena uzawufuna uyitshintsha yonke loo nto? So ngamanye wamathuba akwazi ukusithatha asithi sa kwihlabathi lonke liphela. Mandibe sibapha. Ndiyabulela kakhulu Sibu, ndiyabulela. There are questions that are in the question and answer, which I think perhaps Mrs. Eleanor can answer Ubhuti Zongezile Machoba's question about how will independent writers find their way to these initiatives, like this catalog? How will their work get into the catalog? And then there's a question, Zukiswa Pagama, as a writer, why is it always difficult to find funding for publishing? She's, I'm an author who's stuck with unpublished books. Can you help? And then, of course, this is a comment saying Pilangani is right. I have found that the automatic assumption about independent or self-published books is that they are automatically classified as poor quality and without substance. People are not willing to look at the actual book to see if it's actually, the quality is low or it is up to standard. I think we can agree with some of the comments there. And maybe I can answer Ubhuti Zongezile Machoba ndithi kuzawukhutshwa umpoposho ofuna ezincwadi zifike zivela kwi-independent publishers so that nazo sizokwazi ukuzihlola sikhethe kuzo emazingene kwi-catalog. Lo mbuzo lowo mandibe ndisithi siyawuphendula kangoku. Ndiyavumelana no-India author SA into yokuba ingxaki ke le yokuba incwadi sokukuthiwa automatically azikho good quality yinto ekufuneke siyiqwalaseleleyo. And then ke le funding for publishing andinampendulo yayo, kodwa umuntu onayo mhlambi singathetha kwakhona kwelinye ngelinye ixesha sithethe ngayo. Okwangoku kuba siphelelwa lixesha, ndiza kucela uBabalwa Yashe asenzele nje just i-summary yeziphakamiso ezenziweyo apha. Emveni koko kuzawulandela usisi Eleanor Sisulu asibulele ngobukho bethu apha. Then ke ngoku uCebo Solombela uza kusivalela ngodlwabevu lombongo. Babalwa, kukuwe ke sisi. Ndiyabulela mphathi nkqubo. Okwam kulula kwaye kufutshane ukushwankathela nje ingongoma nemiba ethe yagqama kule ngxoxo ibiphethwe leli qela lixoxayo. Phambi koko ndifuna ubulela kuwe Gqirhalwazi Sibulele Mokapela, Phumeza kunye nawe Philangani, kodwa ke nizabulela. So endaweni yoko ndizawuvele ndinithulele nje umnqwazi ngokucacisa nokuxoxa ngokucacileyo, ngokunzulu nangokubanzi. So okwam ndizawuthi nje gqabagqaba amanqaku agqamileyo ukukhumbuza wonke umuntu olapha kule ndlu uba zintoni esinakuphuma sihambe siziphethe, kwaye sicinga uba zintoni esingacinga ngazo xa siya kumakhaya ngamakhaya ethu, kuba basically zintoni into esinawuzenza xa siphuma apha. Okay, iingongoma ezintathu abathethe phantsi kwazo: ukucacisa iinjongo zekhathalogu, ukugxininisa ngokubaluleka kwekhathalogu, nokucacisa kabanzi nangemisebenzi yekhathalogu. Zozithathu ezithethi bezixoxa apha zithethe phantsi kwezi ngongoma zintathu, kodwa bezivelela ngeenkalo ezahlukeneyo. UPhilangani uvele ngenkalo yamathala eencwadi, uba zintoni iinjongo zale khathalogu. ngokwenkalo yamathala encwadi, waze uPhumeza wavelela inkalo yabapapashi nababhali, ngakumbi ukuba yiphi imicelimingeni abathi bajongane nayo abapapashi nababhali eza kuthi le khathalogu ihlangabezane nayo ekuyisombululeni okanye nendlela zokuphathisana nabanye abantu abasebenza ngeencwadi noncwadi lwabantwana. Waze ugqirhalwazi uMokapela wagqibezela ngenkalo yabazali. Inkalo yabazali ibanzi kakhulu, zininzi izinto abazali abajongene nazo, ingakumbi ukutyholwa ngokuba abathandi kufunda, abathandi kufundisa abantwana, abanaxesha labantwana, kwaye ngakumbi abathandi iilwimi zesiNtu. Kude kubekho ii-articles eziphumayo zithi abazali bakhetha izikolo zesiNgesi kuba bengafuni abantwana babo bafunde iilwimi zesiNtu. USibu ugxininise kakhulu neemeko ntlalo esithi sizibhaqe siphila phantsi kwazo, ezinjengoba sifuduke kwiindawo esiphuma kuzo siyohlala kwiindawo ezabantu abathetha iilwimi ezininzi okanye kwiindawo ezinolwimi oluhlukileyo kolu sithethayo. So uSibu bathethelela abazali, wathi abazali bayafuna abantwana babafunde. Enye yee-challenges abadibana nazo kukungakwazi uba iincwadi zifumaneka phi, bazawuqala ngaphi, kuba kwezi venkile singena kuzo asizifumani iincwadi zeelwimi zethu. So le khathalogu izawuba sisalathiso uba singabazali sizifumana phi iincwadi. Enye into ayigxiniseyo kukuba, ndizawukhawulezisa Xoli, enye into ayigxiniseyo ukuba le khathalogu ikwayindlela yoba abantwana nabazali babhonde ngayo, ukwandisa ibond between abantwana nabazali, uba bahlale bakhethe, but ngakumbi empowerisha abantwana uba bakwazi ukuzikhethela nokwazi ukuzihlalutyela iincwadi ezikhoyo, nokwazi ukufunda ii-summaries nee-reviews ezibhaliweyo, baze bakhethe iincwadi ezibafaneleyo neencwadi abanomdla kuzo. So le khathalogu kutsho izawuba nee-categories ehlela iincwadi uba nazi iincwadi zabantwana abananga, nazi iincwadi ezingepolitiki, nazi iincwadi ezifundisa ngee-values zesiNtu, njalo njalo. Ndibuyele kuPhumeza. UPhumeza eyona nto endifuna ukuyigqamisa kwintetho yakhe ukugqamisa i-credibility yale catalogue. Ndiqinisekile abantu abaninzi bayazibuza uba sizawuyithemba njani uba le catalogue ayiyo yenye yeekhathalogu zokukhethana. Sikhethana ngokwazana, sikhethana ngoba ngababhali, sikhethane njengabantu abasebenzisa kuguqulo lolwimi. So uPhumeza ugxininisile kuba kuzobakho i-criteria ecacileyo, e-transparent, nebanzi ezawutsho uba incwadi funeka zipase eyiphi imigangatho ukuze zithathwe njengoba zincwadi zodidi. Ndibuyele, ndizawugqibela ngokuqala uPhilangani. Into endiyithathayo kwintetho kaPhilangani kuba le khathalogu singayithatha ngoba kuthiwa yintoni? Singayithatha ngoba yi-mobile library. Akasebenzisanga lo magama, kodwa yinto endiyithathileyo kwintetho yakhe, ngokuba xa uya elibrary mos ungena kwithala lencwadi, ufika ubone ii-sections ngokwee-sections zencwadi uba ndifunda iincwadi ezingantoni ngantoni. But kwiincwadi zesiNtu asidla ngoba nethamsanqa sofumana iincwadi esezibekwe ngendlela ezahlukeneyo ukuze sikwazi ukukhetha. So le catalogue singayibona as isalathiso esizawukwazi ukusazisa ukuba iincwadi zizingantoni, iincwadi zifumaneka phi, and nohlobo neentlobo ezahlukeneyo zokufumaneka incwadi, digital platforms as well as i-hard copies and iivenkile ezifumaneka kuzo. Ndizawuma apho. Enkosi. Siyabulela kakhulu babalwa ngamagqabantshintshi osenzele wona ngale ntetho inde besinayo namhlanje. Ngoku ndizawucela uSis Eleno Sisulu ukuthi enze imibulelo phambi kokuba sifake ucebo ukuba asivalele ngombongo. Ndiyabulela Xoli. Professor Monwabisi Khalakhala, the Dean of UWC's Arts Faculty, Dr. Sibolelo Mokapela, the Head of Department of African Languages Studies at UWC, our moderator, soon to be Dr. Xolisa Guzula, all our esteemed panelists, Puku colleagues, all participants in this webinar. It gives me great pleasure to thank you all today for your contribution to what is really an historic event. This is the first of Puku's webinar series, which we will be doing with various partners, of which UWC is the first, and also the first public event for the isiXhosa editorial team, and what a success it has been. Thank you so much, UWC, for co-hosting this webinar. We really appreciate the welcome from the Dean. It has given the webinar the gravitas that it deserves. And we thank him for the very insightful comments that he made and advice that he has given, which we will really take to heart. We are grateful to Dr. Sibo for her dynamic organizing skills. Working with her is a lesson in collaboration, and we know that this is the beginning of a very beautiful partnership. The panelists today are part of the iKathalogu Yethu editorial team. So I will thank them for their contribution, both as panelists, as well as their contribution to the team in general. It is truly a pleasure working with them. A special thumbs up to our moderator, almost Dr. Xoli, who whipped everybody into shape. I think she should be a future Speaker of Parliament, really. I know that's not what she would want to do, but I know she would do the job well. Madoda, your tribute to our dear Dr. Jadezweni brought me to tears. Nditi hunchu kuninonke. A million thanks to UWC's technical team, Graham and Melody, and the Puku team, Katlego and Haley. We live in these very strange times, and we are learning new things every day about working remotely. An event like this is heavily reliant on the skills and dedication of our technical teams. And for us that are digital dinosaurs, it's really wonderful to have their support. I'll take this opportunity to thank our partners in the catalog project, our national librarian, Mr. Kepi Madumo. And I must mention here, it's very good to have a national librarian who is very much committed to early childhood development and foundation phase. It's really a pleasure, and it's an opportunity that we must make the most of while he is there. We thank him and the team at the National Library of South Africa. I see that we've had on, as part of the audience today, Dr. Komotso Marumo, who is head of bibliographic services, and Neliswa Lunika from the Center of the Book of the National Library. And we've also had Zandile Mtetwa, who is the National Library cataloger who has been seconded to this catalog project. So we really thank the National Library, and we also thank the chair of the UNISA Department of Library Sciences and his team, of which almost Dr. Pilangani Sibiya is part of. We also thank our partners in the literary space, EB and Biblionef. I also want to acknowledge some of the participants. I may have missed some of them, but I'm I need to note some of who are our partners and who we've worked with over a long period of time. So Sis Xoli mentioned the Puku Story Festivals at Makanda, and we worked with their Sis Viwe Pikoli and Wase Makanda, and I'm so glad to see her today. And I must pay tribute to her. She works in the Department of Education there at Makanda. She is one of those teachers who is so dedicated and who, you know, will take out of her own pocket for the children. And she's really an amazing person. So Sis Viwe, we acknowledge you and we thank you for joining us today. Also, Zongezile Machoba, who is from Amazwi, South African Museum of Literature, which some of you will recall as being the NELM, National English Literary Museum, and which has now extended its mandate to cover all the languages. And also Professor Russell Kashula, who also helped us a lot at during the Puku Story Festival. Then I also want to acknowledge someone from way back who I met at the Center for the Book many decades ago, Professor Lulama Makubela, who used to teach at UWC, a former teacher at UWC. And I'm sure she's very happy that we are on a UWC platform today. Then we also have Brakid Sitole or Ubabu Mabuto Sitole from Ilifa Institute, who are a partner with Puku, and we're happy to have him today. We also have Sivuile Ngobozana, Ubutika Pumeza Ngobozana. So thank you to our family members coming in support. And we have Luandile from UWC. Then we have Zukiswa Pagama Umbali. We also have Nompukugo Sigau. And we also have Tumelo Muleleki, another writer from Matatiele, which is a very interesting place linguistically. And so it's nice to have someone from Matatiele joining us. Finally, and then I should just address the question, Sis Xoli, that was asked about, is this the catalogs in other languages? And we want to say it's a work in progress. The isiXhosa catalog is a pilot, and the lessons we learn from here will make the journeys in the other catalogs much easier. But at the heart of cataloging is also reviewing books. So we're building up our review networks. Of course, money is always a problem. And this journey, our journey as Puku doing this work has been one of stops and starts, because we've run out of support and funding at various stages of the journey. We must say all these partnerships will help make it more possible. And I think in collaboration, we find strength. Finally, we acknowledge the support from the Presidential Employment Stimulus Fund received through the National Arts Council. You will have heard all the controversy regarding this PES funding. And while acknowledging the regrettable problems and supporting the demands of the artists, we would not be honest if we did not acknowledge the value of the funding that has made this work possible. And I think the important thing about the PES funding to note that it is funding that provides for creation of opportunities, provides for paying people, more people for work and employing more people, or rather providing short-term work opportunities for people. It is very difficult to get support to pay people working in our languages. And as Puku, we've relied a lot on voluntary labor of people, and this is not a desirable situation. So we are happy that the PES funding has been set up to promote opportunities, and we hope that this is not the first of such funding, and that I think we will have learned the lessons and the mistakes that have been made, and that going forward, that this kind of funding will really help our languages, especially the independent contractors, people we have been hit so hard with in this COVID time, and it has been a real benefit to be able to pay people for their work. And it has enabled us to do this work, which we have been wanting to do for many years. So we are deeply grateful, and we believe that this webinar has just demonstrated that we are putting these funds that Puku has received to very good use. So I will end with saying, Akwababe ndinemlomo eliwaka yokubulela bonke abantu abasincedileyo ngale webinar. Nakumsebenzi wePuku uwonke. Enkosi siyabulela nangomso. Enkosi sis Eleanor, enkosi siyabulela kumuntu wonke njengoba andizuba sawuba mde ke mna ke okwam ngoku kukubiza uCebo ukuba azokusivalela ngombongo. Siyabulela kakhulu kulam icala. Uqonda de kwanyando phambi Cebo awuvakali kakuhle, kukho i-echo, so ndiyacela mhlawumbi ungawenza noba uyiswitche off ividiyo. Yes, I'll do that. Iyavakala ne? Ewe, siyakuva. Phambili wambonile ubona umbono obonisa ingqiqo uqonda wakhanya kwiliso lengqondo. Phambili uhambile ubambe unile ubona umbono obonisa ingqiqo uqonda de kwakhanya kwiliso lengqondo. Mandiqise umqolo ndiqonde ngqo kuba ingqiqo ndigqibile ndiqikile ndaqaza qhubeka siza ngqo ndabashabile basuka kuzabe ungeqhuba mandiqinise umqolo ndiqonde ngqo. Le nto lulwimi lwenkobe lichize itya ingqiqo. Lulwimi ngumbophi wentliziyo esiseleyo kaloku ulwimi siye ekuduleni. Xa silulwimi asisayibazi izibhadubhadu ezibhala nje singaboni nendlela, kodwa siqonde. Yiyo ke loo nto mele siqale kwiimveku kwibhowa sityale ingqiqo ngoncwadi lona olo lubhalwe ngolwimi lwenkobe. Kaloku abasolwazi bathi iilwimi zesintu ziyabhanga, kodwa thetha amampunge kuba kunamhlanje nje sizama iinzame zokubhangisa loo mampunge. Kunamhlanje nje sakha amaqonga okunceda abo badinga uncedo. Kunamhlanje nje sizijwile ujacu ekuphuhliseni ulwimi lwenkobe. Ngasabambisane ngenjongo yokuqinisekisa ukuba iilwimi zaseAfrika ziyahluma de zidubule zixele iintyatyambo edlelweni kwasahlobo. Eneneni ngisebenziswano sinako makwande. Ndiyabulela. Enkosi kakhulu Cebo, ndiyaxolisa kakhulu ngokuba ungavakalanga kakuhle. Ndiyacinga into yokuba yi-network, ndiyacinga uba yi-network ebangele into yoba ungavakali kakuhle, kodwa sikuvile ezo ndawandawana zithile. Siyaxolisa bethuna ngale technical glitch. Siyabulela kakhulu kuni nonke ngokuze ukuzimasa iwebinar yethu yokuqala kaPhuku. Enkosi.